Bali harus tetap dijaga dari kebersihan dan taksu yang tidak pernah terkalahkan dari negara-negara lain. Maka nak Bali pidan dueg saput poléng beliang. Punyan tiing kaput tenget. Dija ngutang luluan liwat sing bani. Inilah penampilan Cegek Bagus Duta Kabupaten Gianyar. Inilah dia penampilan dari anaknya Ibu Suratni. Saya ini adalah seorang CEO yang menyamar menjadi nak juri. Né ngorin matiang kapal nyén? Ah, ané ngorin matiang kapal nyén, ah? Pasti jénggol terngiang-ngiang kadén pemonan, yo. Mara Patuh potoné jak Mona Prajani né, matiang gambalan kondé né. Yén ba nyakup bang lima mara matiang gambalan. Nyuwunang bebab di jenggot. Anggap Mona ngigel jani né. Tukang kajar makanya bagus, bagus. Ini runo-runo disayang. Di kéné-kéné mah kita bajang, bener bé. Tukang suling tiang wénten riki. Sané kén tukang suling. Wénten. Tiang, oh, ampun mapamit. Oh, busan nyén nyuling ya, Dona. Aing becat kéto tukang suling langsung mau pamit ya. Ayo beli. Oh, tukang foto né. Ndén malu beli jenggot nah. Pokokné pang berapa cara ibu-ibu né di jeroan busan tuh. Tiang di tengah, tiang di tengah gitu. Pokoknya saya ada di sisi tuh. Ayo, satu jit yang rekam. Ayo beli. Bener kayak mereren, ini di senyak dia. Pesekan san ternyata jenggot latakan dia. Berapa? Jeleknya dah. Oh, Ratu Batara Sugra. Sugra Dewi Drupadi. Ternyata Mona glur-glur lagi tuh. Nggak apa-apa kalau kamu nggak kuat, aku yang nyerap potongan raga patuh. Amun sing kuat, duuran raga betenan. Jenggot bang di tengah-tengah. Ayo beli kan, Pak, beli. Oh, né mara penabuh. Becik-becik tepuk tangan dumun dok penabuh tiang. Nyén sing nawang penabuh ring jagat Sayan. Engké né. Bih, né, nak alit né mamunyi céléng yo. Né macam-macam gos épén kéné potongan metode. Nyak jawab. Bih, céléng, céléng. Rahayu san alit-alit dan riki to. Malih tiang polih ngaturang ayah iriki punapi gatra sareng sami. Nggih, astungkara becik sareng sami nggih. Dija bin maan ngalih penabuh PKB nénén pih Tuan Sayan niki ampun tuan rumah. Tepuk tangan malih pisan untuk penabuh tiang riki. Nggih, mara ya bagus-bagus. Pidan tiang polih ngaturang ayah riki sekar gong riki. Nggih. Mangkin mapindah mai. Bin mani bisa ditu sekar gong. Ada né truna dini né. Ané kén truna. Ah, do nyan ajiné uyut jak tiang nyen. Ané kén truna. Tukang kajar truna, Gus. Medi jenggot alih Mona ditu ngoyong. Truna. Dia kenyam-kenyam jelek, dia kedep diman ya. Siapa namanya, sayang? Gong Ai. Oh, sinampura tu nggih. Dan purun tiang sareng nak agung. Tiang nak Jawa, Jawa tiang wanén. Ten wénten nénten berkasta niki samian nak agung nggih. Sing ada nak biasa niki, Bu. Hah? Abiung. Nyén adan Abiung, Bu. Niki ada, Ratu Batara. Bu, patuh, Bu, diajak di Abiung. Ngoyong nak di Abiung, ngoyong niku. Oh, ternyata ibu nih ngemang tiang wédang, wau ngicén tiang wédang ya. Suksma nggih Ibu PKK nih, Bu. Nih mara setelan PKK ada nih. Ten sareng mafoto drika wau sareng genggong, ah. Wéh, dong san tiang nyengak setelan Ibu PKK riki ring jagat Sayan, nyén sing nawang gumi Sayan. Gumi sugih. Nih mara adané PKK, Persatuan Kalung dan Kebaya. Aduh, sing bedik cenik-cenik kalungné rata-rata deblek-deblek gedéné. Ji kuda numbas kalung, Bu. Tiang jak héran, jati jak, yén tiang nyingaang Ibu PKK driki, inget tiang ajak mémén tiang jumah. Mémén tiang jumah kini san percis cara Ibu PKK dini. Asal ke pura, ke pura pang telu biasané. Mémén tiang bisa pang 15 nganti baju kepeteng. Jati kalung bisa pang 14 nganti kalung. Yén ibu-ibu driki paling sing 15 juta kalung, Bu, nggih. Apalagi emas sedang mahal jani. Nih jani, Bu, yén pang kuda niki petoyan Ibu nyejer Ida Betara empat kali. Pang aluh, pang nyak ngidang setiap hari nganti kanu. Cék keranjang kuning tiangé. Rika tumasang mudah-mudah, Bu, jik 12 tali, Bu. Da perlu sih, Bu, mahal-mahal 15 juta, mulai 15 ribu, Bu, maan. 12 tali ya, Bu, maan. Nyangku kayun. Dan kayun. Né mara jegég-jegég san PKK jak lah lah. Apa buin dia nyingak PKK wau mau foto, mau konsumsi, mai mau foto. Ais, ada ibu-ibu ané paling mokoh, mau tiang ilit ndék mau. Adi mau mai dini ngoyong di bucu, ah yang di tengah-tengah gén gitu. Adi di tengah-tengah, apa nyak langsing nah. Bila perlu kéné bawa foto set gitu. Jit neng jeng, basangné kelar dong. Tapi jak jegég-jegég san ibu PKK dini dah benah bah. Dan wénten né truna-truna niki, Bu. Nah, nyén nawang wénten ibu-ibu madué oka truna, tiang siap, Bu. Dadi calon mantun, Bu. Bu nyak ngelah calon mantu cara tiang. Aluh ngubuh tiang, Bu. Nyak, konyang perjadi ibu-ibu ngundul. Sing ada né nyak. Ibu madué oka truna. Oh, ampun marabian samian. Sekaa gong ada né truna né. Ané kén truna beli jénggor. Aduh, nak tudang-tuding ané kén. Dok, aduh, diolas dong alih ané lego dawa kéné. Berak landung dawa, do, do. Ada né cenikan. Nyén adané bedu. Né beli bedu adané. Beli bedu sayang, sekenang beli berjuang. Tiang mendoakan apang beli umur panjang, ingetang bedu. Énggal juang tiang, mémén tiangé, suba jumengan tiang. Beli bedu, aku punya pantun untuk kamu. Si Ata membuat atap, ada peniti di atas lontar. Mamunyi naé, milonin nyoba naé baca Pak beli bedu. Si Ata membuat atap, ada peniti di atas lontar. Padahal mata yang menatap, kenapa hati yang bergetar? Eh, beli bedu, tawang, kenapa tiang sing nganggon alas kaki malam hari ini? Karena alasanku sudah ada kamu di depan aku. Malih pidan penyinaban karya, nggih. Bénjang, nggih. Suudang bin mani, nganten lan. Nya. Ada mamak beli bedu dini. Ané kén mamak beli bedu niki, nggih. Wénten mriki. Nya beli bedu. Nggih, prajani sing. Ada apa gaya kena prajani sing, amun sing nyak jak tiang, nyak jak nyaman ya, nggih. Nya, to asli to. Nya. Beli ba namping ya dini, beli ba nawang kéngkén jelék melah né. Nganten satu banjar to luung. Nya. Nya, be berpikir ya. Kan napi nika watak anggén tiang gegonjakan, ledanga semeton sareng sami nggih, yén sampun kayun pakedék pakenyem nika né abdi apa mekasnya mangkin wénten titiang riki ring Dirah ngiring pamargan Ida Bandawati. Mangkin tiang nak ngajak nyama iji laguné. Loh. Loh. Apa? Kéngkén, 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 kéngkén. Oh, lakar bungut dengan ini. Loh. Nyén keloloh nya, nyén keloloh nya. Men sira niki? Sugratu Dayu, ketemu deh. Sugratu Dayu. Iya. Oh, iya, alus mamunyi, alus bahasa orang. Tu Dayu. Iya. Durus medal tu. Oh, jani yang pesu kita. Patut sampun jantos sareng pacar, eh. Nyén. Nyén jadané maro. Bedu. Aduh, cang sing nyak jai bedu, ah. Dados dan dia. Aduh, ya, nganten saja bedu ya kebaso kan bon cang nyén. Adi kebaso kan. Mémé ini pedagang kebaso, bukan dia nyo. Wéh, awak-awak ke moto ganteng beli bedu naé. Ayo, Rai. Ya. Saya enggak. Lurus tuh. Ngawi marang Bisi gedé ke kita selat emang jalan nih. Ayo naik. Alah. Ini pasti jak cara bulan purnama, jak nyampuan dong. Wah! Melah-melah makecos. Maksudnya ini? Makelepat tali ini, nyén. Caranya makelepat? Oh, tali ya. Napa tekek tegul-tegul cang pakedannya? Aduh, kéné muan. Sekarang milih cang tali pancing nganggon cang tegul jani. Tali pancing nganggon tegul? Dayu. Kéné potongan Dayu. Cara gedebong majemuh. Kan orangnya gedebong majemuh. Dika. Engkén gedebong majemuh, ha? Bomoglong belemu. Ais. Ih, digede-gede luh kenyat deh. Napa leluh saya maksudnya? Istri apa makin istri? Oh, nyang ada sesayan banyak bulan macam luh. Sira nénten uning niki-niki sampun beda dari yang lain. Beda. Ah, ini adalah manusia aneh tapi nyata. Bungut. Betul, bungutnya dari babi kecap. Maksudnya kayak gini, orang? Aja aneh tapi nyata, aneh ajum sama bedena. Ih, ya, iya, tapi dari depan. Dari depan. Ih, ya dikete-kete alias saya. Cara Bunda Corla. Ah, iya, iya, iya. Ba, ba, lakoni, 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 lakoni. Lakoni. Cara kayak korlap jenengné. Ais. Kalau dari samping? Iya, dulu yang samping. Cara Ashanti. Lah kamu, lah kamu, lah kamu. Renai. Cara Syahrini. Ah, iya, Renai. Cara rongsokan. Moné jaga rongsok nih, mau nyara duduk rongsok, ha? Wih, kéné dasar ada nak nyuang ketelun lah. Dija nyebarkan kalian saya. Yén riki rejekan saya. Macam-macam di Désa Sayan, Banjar Kuduh. Gumi sugih, gumi seni, gumi tenget, dini macam-macam. Patut. Ring Pura Penataran. Jaki. Katur pioda alih desa suanan riki. Madaging. Ada madaging, tesencang penyalonarangan. Hah? Sing misi langsé notnya. Jadi ben mangalu. Ampun tuh macam-macam tinggal naik. Dekorasi mewah. Dekorasi mewah. Apa yang sing ada langsé dah nih? Apa kocoknya, ah? Ais. Adi mesti ngocok kéto. Oh, ngocok langsé. Nah, kangwang indo kan, indo kan. Indo, tak. Ah. Oh, no, no, no. Nah, ngocok langsé. Oh, benar, benar. Nudang tulangon, iya damé. Berapa? Apa kami kan ini? Wéh, sada mula. Jero Mangku, segahang Jero Mangku, niki sesuunan sampun tedun. Tuh, Betara, Betara, nah. Sakit rawuli kaca. Sekarang landung istri, betul. Maselemput mateng kula. Seregang, Jero, seregang. Kéngkén tuh. Gamelan nih, gamelan nih, gamelan nih. Batel, Bang, batel. Para landung istri, Jo, ya, para landung lanang nih jadi nih. Gini caranya. Eh, Kak. Jero wayang. Ada jero, ada para landung lanang nih. Da to alih, ha, da to alih, ha. Menyen alih. Bahaya tuh dari jero lanang. Adi bahaya. Unen-unen Prajapati, dah bakal dia. Awak, awak. Ada, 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 tenang, tenang. Maju nah, maju, maju. Ke carane mamunyi jadi nih. Beli, bangun, Beli. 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 Beli, bangun. Seregang jatuh, seregang gedang, Beli. Beli, adi dengil, Beli, ya. Beli. Jero wayang. Weh, gedang naik. Men sajan, ada. Sing dawang ngene, nyen. Hah? Raja di Kutuh Sayan, nih. Raja. Oh. Ini yang bani nodong-nodong pis apa keadaannya? Jadi? Iya, Mister Ablung. Aja nih, tadi barong landung istri nih lanang masih ngado tuh jadi. Maksudnya? Tuh jadi kan, Pak? Pengen. Ngaturang ayah dini, nembe sanggra semetone keto nae. Oh, gue nembe niki. Om Swastiastu. Dauh-dauhne Om Swastiastu. Lot-lotne Om Swastiastu. Aja ya kena ya. Lot-lotne Om Swastiastu. Niki kameramen Muslim niki sami niki. Dan Wawan malih pisan Om Swastiastu. Dangin-dangine Om Swastiastu. Aduh, Dewa Ratu. Niki dong. Ini penonton cang yang sangat luar biasa. Hah? Oma Santi. Nice. Adi konyang tawang di saya, nah. Niki pesengne Dayu Santi. Oh, tu Dayu Santi. Kurenne Tugus Gabeng. Pada nia. Raben ni kedo naik. Raben ni doleh nia. Hah? Ni bawa, aduh, doleh nia. Yang ciri-ciri, dari atas sampai bawah, dari atas luar biasa. Ngedek encang, isi pamer gelang, nekep bungut. Nekep bungut. Becik nah matur naik. Dadi besik, dadi ni mabakti jak Menaro tuannya. Aja nyi. Jak Menaro, terus di Banten paling kene ya, paling cantik adine pada nia. Oh, kene, kene, kene. Ini tuh ket-ket beten tuh. Oh, biar. Sandal tinggi bling-bling. Bling-bling. Kamen gadang, tres-tes. Gelang grongseng, nek nia. Tas Moji. Tas Moji. Baju. Kebaya Prancis. Duh. Oh, ada lagi misi nyelelek ini. Kayaknya manis madu. Manis. Nekep bibih mau munyi limane grengseng. Eh, itu adanya ibu-ibu yang sangat sosialita. Ibu-ibu sosialita di jalan ngalih. Yen sing ada Mek Santi tuni nyang recang pekeren nia. Kengken do. Teko cang paling simalu nak umah cang paling paak dini ngaturang ayah. Oh, paling umah paling paak ngaturang ayah. Grian yang paling paak maksudnya. Busan Dayu mau umah ngene. Griya gitu nah. Grian yang paling paak. Griya tuh nampak riki. Nampak apa kedan lunga mriki jagi ngaturang ayah. Aduh lunga mriki. Ke pemedal nih. Nggih. Lah ke jeroan. Ngrajé ke jeroan. Ngrajé ke Jawa Tengah kan. Patut. Duh Dewa Ratu. Sampun napi? Mek Santi, ke keadaannya? Ini Dayu. Hah? Mana Dayu? Tong ramah saja Dayu jak mek nak jadi. Mek Santi paling perantan tuh namanya. Ah, ampun napi nih kan? Boleh cang mek turun kena. Nice. Ngaya? Duh, di keton-keton nih cekek nih. Cantik. Cantik. Nah, emek jadi mandum nih ngenong kopi. Nah, ngariana wedang, ngariana wedang. Banyak wali ini kayak ini bawa ke perantan kita begini namanya. Begitu datang teko tas Mek Santi teko pergi non Elena. Apa tuh? Penyangro luar biasa. Becik, becik ajak pisan. Grup nih, nak jadi tempek kajo kauh mandum, ah. Oh, kedan. Di perantan PKK. Satu pergino telung gelas man kopi. Jati, jati nih kau. Telung gelas man teh. Teh. Teko jajo kota. Teko nasi bungkus. Patut. Dewa Ratu cang bangun nasi bungkus tuh nih. Nasi bungkus rauh. Misi jukut murab. Patut. Misi besisit. Misi sambal emba, misi sate. Duh, Dewa Ratu. Cakep. Cakep. Tawang nyi jukut maurab né. Punapi? Pakoh ngenot ini. Itu nak disambel uyah itu tuh ngalih naik. Madung ini jak sambel. Oh, nak kan jukut maurab lebihan ya uyahné liwat itu ya ampun nak niko naik. Ampura niki sira madué kelinci lem niki nggih. Sing dadi nak. Jero, sira madué oko niki nggih jero. Dan dados nak kénten mriki. Oh, dados apik-apik mriki nah. Mangdané uning semeton Sayan niki kan Sayan akéh linggah. Sira uning wénten pendatang rauh riki nonton mangkin mangdané uning sapasira ni Listu Ayu puniki. Oh, kénten. Nggih, Dayu saking ring Rija Kriya mangdané uning semetoné. Nggih. Nggih. Swastiastu, nggih. Nggih. Nggih, ibu-ibu, nggih, PKK tiang makasami. Tiang Dayu, nggih. Nggih, pesen Dayu. Tiang Ida Ayu Komang Cantika Dewi Waryaningsih. Ida Ayu Cantika. Nggih. Griya, eh? Hah? Griya, eh? Griya Kawan. Griya Kawan, artiné ring Griya Kawan. Griya Kawan itu. Artiné atu ring Griya Kawan. Nggih, di Griya Kawan. Atu ring Griya Kawan. Nggih, ring Griya Kawan. Dan maksudné atu malinggih ring Griya Kawan. Nggih, ring Griya Kawan tiang malinggih meneng. Ampun ja uning tiang rika Griya Kawan, atu rika bobok. Nggih. Medem can sunutnya. Bepuas. Sira pesenné wau? Ida Ayu Komang Cantika Dewi. Takoh ke panak Suratni. Wah! Eh, dah macam-macam eh. Ini dah ada mana? Ida Ayu Komang. Gaya kan tak ada KTP ulang maratus. Sing ada ni Ida Ayu, Ida Ayu. Eh, di puri. Dayu apa lah di puri? Main. Nah, Ida Ayu adanya. Dayu apa? Ida Ayu Komang Cantika. Weh, takoh ke luo. Man luo be bede. Jegeg ke takoh. Main, main. Nyan malu. Eh, dah lé panas basang kan yén cang panas basang nyan limang mén cang né. Bui, né kéné-kéné idang mén ratu, Betara bisa nyaro nang gumi bisa. Nyi, mémén, mémén cang jumah duh pada bet Suratni seret dasar nyi panak Médan nu mulai. Nepeng but nyi. Eh, dadi sing nyi kéto. Sing dadi sing nak uluk-uluk, Suratni lah panah. Né bensin tuh beli jéngot dah. Hah? Nyorang ya? Né beli jéngot, né sing beli ya? Beli, né adi beli ya? Apa idam-idam né latné mamak beli adi kéné lekatné dia? Oh, be guling. Dong, kéné kéngkén maksud nyi. Iya, nak jaga orang, apa idam-idam mamak be guling? Mungkin guling kucit butuan anggoné ke kéné lekatné. Seliwah nak kéné. Nyén orang nyi kucit butuan. Dah macam-macam nyén adané, Ida Ayu Komang Cantika kéto. Wéh, Komang Atta Anugrah, eh. Wéh, Rai. Oh, gaya kéné. Nang tagel nénék nangé. Deh, media jumah awan abéda. Aja dong orang kéto. Oh, nah mangkin. Sira pesenné, Du? Dayu. Nggih, Dayu. Itu Dayu. Dayu. Gugu ja jebos, Bu, nggih. Dayu. Mangkin kan ja bénjang ja ampun apa jadi Dayu. Mang, Mang Atta aja. Wéh! Dong orang kéto nyi. Ya bukti né busan. Mara tiang dini. Engkén. Panak nyén kasanggol dan mara. Bu, Bu, tiang jagi ngeragak teflon, dija né kema payas, Bu. Nyén I Mang Atta to yang ngempu ditu, demen. Dora-ora ada nasdem sana. Ih, macam-macam. Bisa tuh, Betara sapa sira sané ulu-ulu. Sing, ayo, ayo, sekan, sekan. Ini ada, ada. Mata. Aduh, Mang Atta. Don gitu nah, elok ati ya. Gelem dong. Hah? Gelem. Adi orang ini cah gelem. Adi gendong gitu, Bang. Ih, sing gendong nang né. Men apa dong? Cabi. Cabi dong. Cara babi. Eh, sekan, sekan, sekan. Biasa aja nyi mancing-mancing cah. Sing, nah, nah. Ya, iya, aja, aja nyi ngaya biak cuing pek. Kita aja nyi polon nyi. Kenapa banyak sana? Nah, jadi si pek ke mana sih? Dayu Cantika. Mriki tuh Dayu. Ais, dikita-kita luh ke takoh né. Ida Ayu Cantika Waryaningsih. Ais. Ais. Kelemah ke kéné kan? Ah, oh. Nak ngudiang orin nyak né. Ya. Nyak. Ngudiang orin nyak. Beli gambelang beli. Coba gambelang olék beli. Coba gambelang olék beli. Dini, dini, dini. Ada Dayu riki tuh. Masalah olék mangkin dumun. Bisa ya pang pantawang sareng semeton riki. Olék, olék, olék. Pang tain nepung potongan olék kan. Cara gedebong majemuh ke kéné. Jani kan tanya ngayah dini. Dados kénten bénjang aja ngayah si kéngkén sing ah. Kalau olék nak menit 5, menit 5. payu ngayah, muani pang payu ngayah. Kal jauk, kal jauk. Jauk longor pang kena giginé. Jauk longor. Jauk longor. Aduh, kal jauk. Ai, kal jauk longor. Awak muani aja, ida muani ya. Ini cara barang saya dia. Eh, jauk apa misi nyelep ke bungut gitu? Sing tawang nyi jauk, uyak buyung. Buyung, uyak buyung ulah, nah, ada nak celap ke bungut. Macan mula aja ada nang muluh, nak seduh. Pengal ulah. Oh, tak ke, geneng. Bin, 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 bin. Jangan repot, jangan gaé yang jadi. Nah, nah, beda memang ada ngayah, ngayah muani pang maan, ngayah luh pang maan. Beli. Gamelan beli. Au, au. Coba, coba. Ané tabuh spesial. Eh, napa tabuh nggak enak? Nah, nah, ganti, ganti. Au, au. Igis nah, igis nah. Banyak yang ngigel, lengal, lengal. Apa ya? Sing, sing tabuh apa, apa spesial. Sing, no, penabuh nge-request yo di dia ngai, ngai gamelan. Gamelan di, gamelan di. Kéné nah carané pang sesuai, ngadék, ngadék, ngadék. Yé nak man, sing, né penabuh, eh. Né, eh, né, né, gara-gara né. Lemah cicing né mulai. Nak penabuh. Aja kayak kapan sih, jangan tabuh topeng monyet. Nah, iya gitu. Eh, ada gorila jadi gambaran pojok. Ini ada lagi gorila. Ih, penabuh gitu. Gorila, gorila nyi, eh. Sun Gokong kadén nyi, Cang. Kéné modél sih dadi Sun Gokong, Cang, oh. Nah. Déwi Kuan Yin. Wih. Kéné modélé Kuan Yin. Beli tabuh selisir aja, Bos. Selisir, selisir. Selisir alih, nah, pasang sih. Alih pasangan jadi. Alih pasang. Beli, nyak bangun, Beli. Tuh yang enam, oh, sabar botol tuh ini, ya. Ngalih, ngalih, ngalih. Ayo. Berarti, adi sing ada nyak tadi ini bagus ini, nah. Wih, wih, dah kemang, dah kemang. Dom, dom. Wih. Dom, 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 dom. Ini ngalih, ini ngalih. Beli, bangun, Sak, Beli, bangun, Sak. Jegég bagus jadi, mai, mai. Mai, alih pasangan serasi jadi. Mai, Beli. Ini kan, ini kan. Mai, Beli. Benan, Beli, benan, Beli. Ini jangan banyak ditu, ditu, nyi, ya. Wih, nang kemutnya. Om cenik dan cenik. Om Swastiastu. Gisi kancut deh, gisi kancut deh. Gisi kancut deh. Inilah penampilan Jegég Bagus Duta Kabupaten Gianyar yang diwakili oleh Dayu Teplan dan I Putu Jenggot. Inilah dia penampilan dari anaknya Ibu Suratni. Adi kéto dia berjalan. Oh, sakit, tidak, sakit, sakit. Oh. Busan cenik, kencang. Cenik, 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 ah. Busan kencang berjalan aja nih, enyok-enyok dia. Dengan kegantengan Putu Jenggot, sudah berhasil membintangi iklan di Australia, yaitu mensponsori bedak kutu anjing. Eh, adi kéto tuh. Yang cewek Dayu Teflon lolos di 10 besar namun gagal di tiga besar karena kelaminnya meragukan. Inilah penampilan Jegég Bagus Duta Kabupaten Gianyar, Putu Jenggot dan Dayu Teflon. Mona, jebak kurangnya Mona, ajak Ipah Mona. Eh, tuh, leak nih, belum. Mau Mona, jemak Ipah, jemak Ipah. Jemak kurangnya, kurangnya celap ke kamar, Ipah dongan. Lemong, lemong, lemong lah gaé nih. Ada yang dicap regino, jak belen ngalih gaé dini. Aduh, aduh, betul. Tadi, mana, nyi, Mona, Mona, nyi, lak, dia jak Ipah, cang, eh? Adi lak dia. Nyi, kan sama kerah, be, jak, ya. Eh, apa yang makerah, sing kéngkén, wak muani, ya? Eh, Pak, maksudnya orang sing ngidang jenggot, awak nyerap. Maaf ya. Kéngkén? Sangat memetegul. Loh. Ah, eh. Nu luh kita kah né. Harus gitu. Pang cantik. Pang cantik. Ngang ati ya. Ngang ati kan? Ajak Bu Santi, Cantika Dewi. Nice. Gitu. Mana bulu mata ben menék gelang ini. Gelang karton itu ngedah ngomong lela amang di mata. Dia nak gitu nah. Dia mengenap ketarang, dia mengenap rabang. Oh. Aja. Ayo, ngudang ben. Jadi igel joget nah. Ini seken, ini seken. Oh, igel joget. Igel joget ngalih pengibing ini seken. Nah. Nah. Ayo nih, tambahnya nyebos ke. Jadi nyenyak ngibing. Eh? Ayo nah. Ayo. Mangku alit, mangku alit, mai. Mai, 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 mai. Besik, nah, besik, besik. Ais, langsung isi bawa baju aja bapaknya. Nah, gitu. Ayo, salam dulu, salam. Satu-satu, satu-satunya. Maju, besik. Nang igel, nang igel, nang. Ais, kicau, kicau mania, ais. Ais, kicau mania ya. Wéh, wéh, wéh. Ini kéngkén ini orang gila. Wéh, ada kicau mania ya dia. Nah, lu. Nah, lu. Nah, lu. Mai lu, jak dua lu, nah. Wéh, ada kicau mania ya jak dua dia. Majeng ring semeton titiang makasami krama Banjar Kutuh Sayan, sira madué njah niki nggih. Éngkén carané pang ngaé panak pang kéné. Ini siapa namanya? Hah? Epin yang ini? Ada Bagas. Oh, Bagas. Ayo beli, magambar beli. Ayo ngibing berdua. Abis ini siapa? Oke. Ais, coba kicau mania terus. Nah, kelemah bisa jadi. Oke, terima kasih. Wah. Ayo, siapa lagi nih? Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo. Dong, dong, ayo. Weh. Udah, udah. Ayo, ayo, ayo. Bertiga boleh, ayo, bertiga boleh. Ayo, ayo. Sira malih, sira malih. Main lah, main lah. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Main, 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 main lah. Main lah, main lah. Main lah, main, main. Ayo, ayo, bertiga boleh, berdua boleh, ayo. Ayo, ayo. Ngibing, nah, ngibing, ngibing. Ya, ayo, ya, ayo, bareng-bareng, ya. Wéh, ajak indah kicau mania nih. Yang ngurus ini. Itu, itu, lot, lot, lot. Lot, lot, ayo. Eh, lot, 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 lot. Ayo, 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 ngigel, ngigel, ngigel. Dah udah isi nyonyo ke lagi, nah? Kok lagi undang orang naik? Eh, joget dah udah. Oh, eh, oh, eh, oh, eh. Tak dicacar ngempu meri ya di naik. Sing, ané berpikir ngo, pengibing ané sik malu jak dua to. Amoné mah kalau Rita ya kicau mania gitu. Rita ya kicau mania to. Melinggih nggih, melinggih nggih. Jadi sekan-sekan nyé nyak ngibing, man pis. Teflon lagin. Jenggot, jenggot. Teflon lagin. Oh, péh pekelné jenggot jadi taginné pipis. Oi. Oh, maan pipis nyak ngibing. Khusus untuk dua orang aja. Hah? Ini adiknya ditolak gara-gara giginya ompong. Nih berdua ya. Tunggu dulu di sana ya, tunggu ya. Tunggu ya, yang lain tunggu dulu. Kalau yang berhasil bagus ibingannya baru dikasih uang ya. Kalau bercanda nggak boleh. Ayo. Iring, Dwi. Jero Mangku Alit, maju, Alit, maju, nah. Maju, nah, ayo, maju. Ayo. Ayo, maju, ayo. Ulang, ulang. Iki gaya ngibing bareng, iki gaya ngibing bareng. Ayo. Mriki lah, mriki, mriki. Berbaris ya, dua. Berbaris, mari berbaris. Niki mangkin calon jero mangku niki sareng kalih, nggih. Niki ada aneh. Mau mutih ini. Wira. Siapa namanya? Wira. Komang. Komang, kan? Bagus. Emang bagus. Patuh cara namang cek wal. Jadi ya gitu. Mang, harus jawab dengan benar. Siapa nama asli Gék Teflon? Papa. Cang sing to, sing pertanyaan cang ya. Kalau di rumah harus rajin membantu Babelok wak di sekolah nih. Wéh, tadi sudah sengok-sengok gitu. Kalau bapak lagi cuci mobil harus dibantu. Kalau ibu lagi bersih-bersih harus dibantu. Kalau bapak sama ibu kerja malam-malam harus dibantu. Oh, bantu, nagih sing dadi. Nu cenik sing dadi. Nih, ngomong pertanyaan tadi sih. Ya, Juni sponsor niki nggih dari tiang nggih. Nggih. Sama Beli Jenggot tadi kan mengumumkan 50, 50. 50, kan 100 tali nih kan. Majané semeton tiang makasami di tiang uning ayat niki nak wau rencana. Dong sing payu nak ngomong pipis nih. Niki nak wau rencana alias sing maan pipis. GP nak nyigal. Yén sing kéto sih sing nyak ngayah tuh. Sing kéto, Bang, sing adi sing nak kéto. Engké nengok ke Bang, ke Bang. Ke jumah ada cang lagi nepis ya nah. Adi, adi curhat keluarga dini dia. Sing kéngkén, nak jak beli, nak mula kéto, sing dadi nak kéto. Siapa tadi? Komang, Komang ajak Wira. Né ben 100 né. Ben sik pertanyaan né. Ben sik pertanyaan. Nyén adan mamakné Gék Teflon? Sing nawang. Sing nawang. Sing nawang. Ben mani ngajah nang dini, ada jak umah dangin jalan, macelep ke mona. Bu, Bu, sira peseng né, kéto bet nah. Ibu yén sing tepuk, di umah cang to menang kajaan, be, di dauh-dauhné kemu bepempen. Terus saya turun nyai gini. Aduh, kayak tanah, tanah dulu, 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 dulu. Dapat hadiah ya, sayangnya. Seket, nyamiyangnya ini ngalah seket-seket dua, nah. Mek Santi, Mek Santi pasti ngelangnya begede seket-seket dua. Sira pada, sira madué niki nggih. Seket-seket kalih nggih. Sira madué kalih. Oh, niki Bu Gék tiang, Bu Gék tiang. Sila reng seketan kalih, apatan biagan. Sing, oh, sing lah masih. Oh, nyampe kakak gedé-gedé nggih pasti adi naik. Hah? Ayo. Nggih, 100 nggih. Suksma nggih. Suksma jero Ika nggih. Konyang nggak tawang ini. Oh, macan ini to. Masalah. Mang. 50. Nih, 50 nih. Telu maan pipis nih. Empat. Wis saya nih biru padahal patuh. Tadi nih. Patuh tuh, patuh. 50. 50. Oh, ngoyong malu orang beli, makasih Beli Jenggot. Makasih Beli Genjot. Aduh, aduh, Beli Jenggot. Aduh, Beli Genjot, ya. Makasih Beli Jenggot. Makasih Mang Ata. Akak gigi jangan timpuk rasanya. Makasih ya. Makasih suksma. Oh, ngayah maan, mapunia maan gitu, nak tawang. Oh, mara ya. Ni mara tiang sengkan ngelah adi ni jegég Listu Ayu. Dija bin maan ngalih saé dah. Nak bares mapunia akéh jadi inget nak swadarmané. Madé rai dong dingeh. Lalu ada apa nih mirip ada buat ngaraosang ila tekén ima lanturan. Baos tiang rungu jani. Apa nih mabuat ada nih karaosang ila, karaosang. Menang maring alas dirang. Pamalih pamekasé ada nih raga dini jaja dadua ngemis isinang alas ring kiri jagat dirang. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Nah, madué nabi riki nunas sugra panta tan keni sakra wibawan Ida, Ida apa pesengan Diah Bandawati. Ida sampun mraga kalokta. Ida sampun kasumbung riki ring jagat, ngemis isinang alas ring jagat dirang. Bandawati peseng Ida kang kinarang. Sugra Diah Bandawati nyén parab Idané. Nah, jani pasih inggalan kasih Bapak sampun tajak Sang Surya Dipati. Benar. Jalan tangkil. Jalan Sudarma Raga dadi sisya. Yén ning kéto jalan jani rai dab-dabang. Ai, Mbak Tuah mangiring. Alih tongos ané becik. Singgih Ratu Hyang Sinuhun. Durus-durus mau Ratu, titiang sisian Ratu makakalih. Sampun sayaga nyanggra ri pamedalangan Palungguh Cokor Ratu. Ori satu kali kanan. Dadi, Déwa. Dadi. Titiang. Rai. Titiang Ratu. Delem, delem, ri pamikiran sira ipun kaya mangkin. Nunas sugra titiang Ratu. Yan dados titiang uning ring dija rerahan titiang punika. Oh, napena luir. Wibawan istana Puri Pariwana. Ring puri. Inapit dening kepuk ranu maka lawangan sira ipun. Sayuwakti, ritatkala Ratu medal angob titiang ngetonan. Yén ngrerehang titiang saé iriki tan wénten nyamin padem. Aratu mawibawa kabinawa Ratu Istu Ayu. Polih angkur-angkur méméné. Napi nika Ratu? Ampit tetekén punyan kayu kepah kelawan kepuk. Kepah kelawan kepuk kaapit dados iki. Né anggon satmaka anggon aling-aling. Sayuwakti. Anggon pemedalan. Jero agung maka jabanan. Kepuh, kepah anggoné gerbang. Yén cara raga di niskala gerbang. Yén di wewidangan sétra anggoné natah, anggoné jaba. Raré bajang. Di genah raré bajang punika. Maka tetunjangan. Nika genah tetunjangané. Ini tuh raine. Yan mangkin siapa wani, siapa wani memadangi luir kawibawan sira Diah Banyawati. Nyén ada bani. Nyén ada bani. Jin sétan dedemit tuh sing ada. Tan wénten. Maka samian nyakupang tangan para kalih subakti ring linggih Ida. Kadi rasa rai yang sinuwun wau medal. Kadi rasa makera beng barak gumi ya. Patut. Adi barak. Ya tuh. Adi barak. Barak tuh. Apa mawon barak? Asané tiang durung polih gajih. Nika kéto. Nyerempet-nyerempet kan sesai néné nah. Nyerempet. Bakat gajih. Jati tuh niki tak gajih kan hitung ah. Jati lah tuh. Ayo nunani kanang balian. Ya, jadi lo ngelek-ngelek. Jelepan terus tiang sairing. Pengucapan dewa. Né mawinan punika. Pari tingkah ing ganding. Niki pari salah adé ni tiangé. Apa nyebetek cara nak sangiang ya. Jati. Kepit lima. Sampun ratu titiang banyak kéweh ngenam ngelah adi puniki duh. Dan jakénten tuh. Titiang dados sisian Paduka Cokor I Ratu. Napi asan ngajining Palungguh Kor I Déwa medal. Yan Ratu sampun seneng jak tiang tok tuh Déwa Ratu. Tapi malih nampun bang gajih. Ben, ben nagih gajih. Ben, yang bebek nagih gajih kena. Nek ngadu benek. Boleh, maro konden. Ah, kang ya konden. Konden apa-apa. Gaé nak inget nang malu nak gaé inget. Tadi. Tiang. Hei. Ya. Adan kawingking, adan kawingking. Singgih Ratu, titiang wantah sairing. Tuh, mana alih itu diiring kita masalah. Oh, penyeruatan. Mas Manik Gunung. Dari aku itu mati. Wadi, wadi. Ya, ya. Ayo, Mas. Lalu kali dari joh-joh lo, nampakan, nampakan itu. Duh, kapan titiang ngayatang titiang makasih. Ratu Hyang Sinuhun, medal semeng sakadi mangkin menawi ta wénten tan pawacana ring sikian titiang sareng adi titiang. Durus-durus ontel titiang Ratu, mangdané titiang tatas sauning. Rikalaning sampun sida anguasa wakena sahisin di tanah alas. Patut madaging Aratu, Aratu sampun dados ngawasa-ngawasi riki ring alas dirah. Pankalaning cepet sira ipun tu ngastawa sira Hyang Petani. Ulian sira taén mémé éling ngarsana ring linggih Ida Mapahyang Hyang Petani. Ulian subakti ring linggih Ida Hyang Sesuunan. Sing taén lepas. Patut ledang Ida mapica. Sira Paduka Batari Asung winugraha lawan sira Dyah Banuwati. Oh, mawinan suéca Ida mapica panugrahan ring Ida Hyang Sesuunan. Ya, tenatan alén marupa jenawa. Jena kalih wénten jenana punika. Jenawa. Jenawa. Napi punika jenawa? Raksasa. Kalih Aratu kapicang raksasa. Dadua mémé kapaica ungén-ungén andang lakar anggon ngraksa nyaga ka tengah alas. Anggén ngemit isin alas. Isin alas puniki. Apa mawinan? Mawinan. Napi mawinan banggiang ya punika? Wiréh ngancan-ngancan. Parilaksanan manusa ni limpas tekén madan. Ulian manusané lempas kén sesana. Ngelah sesana corah. Aduh. Ulah abot-abit jani taru luung-luung gedé-gedé abas. Abas. Ngancan-ngancan yén sing beneh, buat ngraksa alas dirahé, ngancan-ngancan ilang. Nika san sampun banget jejeh titiang Ratu. Asriané bisa ilang. Asriané jagat dirahé ilang kalau dadi pila payu. Tuh, né jerih kan mémé, mawen mémé sisai ngastawa ring linggih Ida Hyang Betari, pang prasida ja ada ajak. lakar nyaga ke tengah-tengah. Oh, mawinan Ida Hyang Sesuunan ngrastiti bakti, mangdané wénten ané nyarengin ngemit sisi nang alas. Oh, rikalané manusa né lakar ngrebah alas, kalih ki lakar mapiorah tekén mémé, matur piuning biasa. Oh, jadi cara jani, kita bicara raosang ila menebang pohon sembarangan. Da ja mentas matur piuning sing ada kan Ida Hyang Sesuunan. Ngawang-ngawang, ngawang-ngawang. Né jerih mémé masih wiréh punyan kayu gedé-gedé, liun pasang selatan, wadek jin sir, itu tomos. Jadi, yén cara raga ngelah umah, yén cara ané né sing ngenah, tonya gamang. Nah, nindik-endik ané ya ngoyong. Yén to jani lakar pat-pat, apa to? Ijo kelakon lakar masayuban. Sinah ngrabéda. Ngrabéda, apa pasti ka? Né jani lantas marasa andel mi tekén kesaktian sesan raksasa kenawa né dadu. Sinah sing ada bani manusa lakar aman alas. Yén ba tawang alasé teget sing ba pasti ada né bani kal mai. Nah. Obin ada né nyaga. Mai masih paksa yaga, marang né raksasa lakar ratu alas. Inggih, ya. Sampunang Ratu Sumandang saya. Iya. Karena maya mémé jani lakar masucian lan bareng-bareng masucian. Duasa becik sané mangkin. Yo. Sarana sampun sayagan titiang Ratu durus-durus Ratu masucian titiang wantah saya. Ya. Inggih, Ratu titiang wantah saya. Jalan-jalan jani lo. Iring-iring Ida masucian. Sayagan, sayagan. Sampun sayagan. Nggih, aku. Kari mampu terus. Kari mampu. Kemudian aku ngentut. Oh, sarana sampun. Iya. Sayagan. Iya. Ya. Tapi cingak pada cocok. Awas, awas, pun surya Pandawa. Singidang, singidang. Bang sing ada katunanga, kan? Urusan bos ikan makin ini. bayu nak lingsir. Gépét titiang itu. Apa itu? Utang aku bensin. Bensin ada ke utang aku itu kalau ada. Lentong. Yes. Protes, aduh protes. Hah? Ampun ada apa gendan, ampun lingsir. Iki ampun jak kencang aja penabuh dia. Ah. Ada pisan wawanin, wawanin. Apa wawanin? Nih, empat, empat. Wawanin, wawanin, wawanin. Empat, empat, aja nih. Takah kan getarang penabuh. Ampun, wawan ya, kabéh kamu kena keres. Wawan malih wawan. Wawan, wawan, ayo dia gedé. Mémé mara latihan. Dan kenapi sampun wénten sponsor Pocari Sweat malih jebos minum dua. 4 liter. Kadén dadi panulian sakti kenapa? Udah masih. Mungkin orang sakit mémé. Mrasidang masih sakit. Senjata né mangan-mangan sing mintulen tekén mémé. Senjata né mangan-mangan tan mrasidang. Batu né gedé-gedé sing nyidang ngempungin mémé. Tan mrasidang. Apa né ngalah? Napi né ngalah? Aduh. Niki ampun, ampun nak dibat-bat tekén melali naik. Aratu, binjul titiang iwawu nika watak anggén titiang nyujung kamanahan malih Ratu. Sané mangkin wénten suéca karya sareng titiang sareng kalih durus-durus sang Ratu. Durus mangkana saturan paliwaranira makurwangsa. Punapi Ratu? Dados tios ada wadangan Ratu. Menget, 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 kaya mati. Inget anakku. Ini napi punika? Sabilang dina. Muka raos ini nyenek, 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 nyenek. Sayuwakti, amonto linggahné alas dirah jadi jeg semakin kecil, semakin cenik. Nyenek, nyenek, aduh. Kok mawe dong, ya. Pustaka. Sangkaning Durung masih. Yén kanti keleman udah. Inah lakar sing ada tongos saya. Saya. Wajah para wajah. Jane bakat lepas tuh, Gedang. Kadung depin, Rai. Ah. Jadi gini, Mas. Mangke sampun napi? Ancangan méméné Darwa to. Nika. Ancang-ancangan Ratu. Janawa, janawa. Raksasa jani kaum. Nggih, nika sampun. Ibani. Dan. Ada. Nika sampun ané dan banding di Asia. Uli pidan di penutup pejalan janawa. Kaya jani sing bani. Ya, kan bani nampak anu cogroh-cogroh di dia. Kan lebih ini gaji di bani ni. Dan, apa upah di tiang Mas Mirah, tiang tadi purun tu. Iya, iya. Kéné carané besi sing bani tidak gampang bakso yo bani. Ini pokoknya. Ini nang nggih. Kau kan, kau kan. Rencana nanti, nanti, udah. Udah, udah ini ada nama maka kali. Mangkin medal pekita mangkin. Denanu mangkuruang sanak kuingan itu. Mai, mai, mai. Mai, mai, mai. Para perencane, mai, mai, mai. Sareng-sarengan yang sinuwun ngemit pinang alas riki. ada kénten. Akang. Kali dia mau Yan dini pemenang akan ikanan sanak tu, dini pebalap balik lawan. Nah, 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 woi, Déwa. Dija nyamané Déwa bin besik, nak jeret-jeretan, gelur-geluran. Bareng-bareng, ya, bareng-bareng, ini sing nang alas, ini dia. Jalan, jalan, jalan. Oh, panjang umurnya, ya. tuh, bareng-bareng lawan Sahayan tuh, sanak tuh. Bareng lawan si Rukun. Bae, bae, bae. Kéngkén, kéngkén, yén nyaman. Aduh, kéngkén, yén. Niki, niki, tiang sai gugul niki, ampun. Sai gugul-gugul. Tang, yén wénten manusa wong matah mriki, niki bos malu gugul-gugul, aduh. Nggih, sakala di atas bani. Nggih. Rai, rai. Oi. Ané sipit bener kah bani. Sing bani, sing bani. Upin dan Ipin bertemu. Senang. Bukan sampun kasihan waktu kanang kenapa? Kodok lawan kembali. Wah, hadiah tunas tuh. Déwa raksasa Denamu makmur wangsa makmur. Oh, Déwa raksasa Denamu, Déwa. Mangkin renganan-renganan duwé, pawitan sira ipun kelawan. Né jani melahang-melahang Déwa madingehang, wénten-wénten pinunas Ida Hyang Sesuunan. Sigra-sigra kemit ikanang alas tiang. Ya, nyén I Déwa tunas sayaga, ngemit ané madan saisina jagat, dirahang ring wewidangan alas. Yanana, wong wani anabas, amrabas ikanang wani alas. Iya, nada. Iya, nada nak bani ngusak-asik saisina alas, wenang I Déwa matiang, wenang I Déwa kemang danda. Apan sampun kawinugraha dening sira kula. Apan Ida Hyang Sesuunan sampun polih paica panugrahan. Mangkana, mangkana. Sida tan sida nenta. Anglakon, anglakon. Mangkéngkén, mangkéngkén. Sanggup I Déwa, sanggup. Matur, matur. Singgih, singgih, Ratu, ya sampun kénten Ida Ratu titiang wantah saine kénten baosé. Fungsi ikan. Oh, jadi kemo-kemo. Ketanggun-tanggun alas ngoyong. Dia ada manusa, balik usah ngasih. Kematian, matian. Jalan, jalan, jalan. Cadila, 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 Cadila. Gusti Prabu. Hastina Balatanda. Apa lagi itu? Segera, segera. Ale, ale. Acara ini didukung oleh Honda. Langsung jero mangku Honda. Sudah pelinggih dia. Oh, hidupnya hidup. Ini langsung alon-alon ngegas mangku. Itu canggih mangkuné jani. Sing perlu ngejalan. Cek tinggal ngilut gas. Makanya zaman pidan nang orang mangku, "Swastiastu jero mangku. Donga kija?" Yén jani kita matakon bo di pura mangku ning. Makanya simpel ku. Gumi canggih astungkara. Ngaliah titiang niki untuk kedua kalinya. Oh, pragat bangunan di dalam. Obo. Pidan ditu ngigel. Nu wantilan. Yén payu tiang dadi wakil, pidan kan tiang nyumbang. Wong. Gedé aja. Lah dulu ulang hidup ini. Apa gaé man jemak balian man? 30 nak mubat, 40 mati. Coba genep gaé jemak. Dadi mangku yadnya nyeni-nyenikan jani. Boleh nak berpikir hidupnya jani tu. Jani sampah ben uyutang. Ngutang lulu sing dadi. Jani bu kéweh ngejang-ngejang ngerepotang di Bali jani ni. Apa dek gaé jani. Makanya jadi kita berpikir Bali kita bersih, kita menggunakan sarana dari sarana alami. Yén ngajeng nasi jinggo, kayang doné ajeng jani. Pang sing ada mis-misan né. Bila perlu sematné pakpak. Sampah, ané berpikir raga sing soroh popok ajak pembalut tu. Nyén orin milah tu. Yén penakepan pembaluté dong sing masalah. Mungkin ibi bo sampah di jalan-jalan, bo magenep sampah ini, ini harus dipilah, ini ndak bisa didaur ulang, ini bisa didaur ulang, ini bawa ke tebo modern. Iraga ngancan berpikir, tapi dia berpikir selalu berat. Mari kita jaga Bali, napi malih di Giring Sayan, bumi pariwisata, pang tetep nyidang ngajak seni lan budaya, iraga tetep nyidang pakedék pakenyum, yadnya tetep mamargi tanpa ada hambatan yang berarti. Yang yakin. Yén nyama-nyama Bali nak sing demen ngutang sampah ngawag-ngawag, yakin ya. Jo yakin yang. Karena nak di Bali pidan nak aluh-aluh. Gaénang tempat sampah liu, ngliunang sampah. Di betén tiing nah. Jangin tulisan dilarang buang sampah, binjep nak ngutang sampah. Betén punyan kayu ngejang sengejang tulisan yang buang sampah anjing, binjep nak ngutang sampah. Maka nak Bali pidan dueg saput poléng belian. Punyan tiing kaput tenget. Tuju ngutang luluan liwat sing bani. Punyan bingin gedé saput poléng jangin. Tuju kal ngutang luluan nolih sing bani. Maka le kuren tiangé kamen poléng kal beliang. Pang sing mitrain pisaga. Ternyata ané ngamitrain patuh mabaju poléng ni bekéwah dan itu. Makanya kita hidup ini nak penuh dengan alasan, tetapi jangan karena satu alasan kita gagal melakukan sebuah aktivitas sesuatu. Bali harus tetap dijaga dari kebersihan dan taksu yang tidak pernah terkalahkan dari negara-negara lain. Tetap harus jaga. Makanya ini lagu ni nak tetap aja di Bali sih kan kuat meyaknya. Ya. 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 Siapa namanya? Nggak, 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 nggak. Ngusin sama jelema nih, bos. Yang demen saben nepuk nak cerik wanen-wanen gitu demen ya. Eh, sini, sini. Sini, Kak kasih hadiah. Sini. Ih, panak tiangé mara umur monto, nak jak ke pura mau balik Calonarang, tepuk orang do pesu matakon. "Papa, itu apa itu yang pakai lap itu?" gitu ya. Kerep orang ngelap itu, coba pikir. Itu randa namanya. Ada masalah apa dia kok teriak-teriak terus gitu. Yén zaman pidan nak cenik-cenik nepukin randa, nekak nengil gini. Yén zaman jani cenik nepuk randa bisa tungket bangkiang ini randa. Nyak bin barong liwat di jalannya. "Eh, barong. Kemana?" Wanen cerik-cerik jani. Makanya raga nak kéweh. Beda nih pidan, cerik-cerik pidan, ajak cerik-cerik jani joh lénan. Cerik-cerik pidan ajak ngorta nak ningang munyi, cerik-cerik jani ajak ngorta mepah. Cara panak tiang itu, panak sampi bergelegeran. Karena pidan ugan melahirkan, méméné hepatitis. Oh, ini di dokternya pas ngap, ini istrinya hepatitis, jangan dikasih ASI ya, kasih susu saja, peh paling ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Nggak ada, Dok, susu kén bang. Oh, nah, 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 nah. Susu sampi kal bang. Uling 1 hari makan susu sampi, kanti umur 4 tahun, cara sampi. Jak ngorta gitu, "Mau makan, Dik?" Apa aja makane keto tadi. Makele keweh jaman jani, ning lah nyama I Saplir, dija lakune ajak ngorta mekangan sedeket-teke. Lit! Lit! Sing gamelan. Hah? Iya. Ada? Ada. Ada timpale kene bin puane langsung. Nah, megamel ada bungut bebalian. Bisa kene lu. Yang sampun ngenengkur kadang ukur bakat campur malah campur. Ngitung jujur sing karuan mujur bisa-bisa malah hancur. Dadi sing jujur-jujur kene hidupe sing mujur-mujur suba kadung telanjur. Jangan maju, lebih baik mundur, pang kuda maju pasti kekalahan mundur. Disubane mundur masih nu kena kebur. Kambing emas sumping papak cicing lalang liling tukang kuwi kain-kain anjing liling. Radio AR. Ini kok radio AR? Gitu, begitu. Ngongeng, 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 ngongeng. Lu nggak malah ini. Cara suara Aji nungkak. Seniman-seniman top. Top saja. Kudus kayaknya. Khusus. Udeng cara pengantin baru. Baju cara pemangku. Saput benih sadap. Madu kan ada bisi. Nggih, nak nih gumi pidan ditu ngigel cang. Iya. Tuh, tapi tetep lewat Kuala Lumpur. Iya, Kuala Lumpur. Asal kemu lakon jek nyanyat ke tepung. Ada nu kan ngigel ditu bekalah kan tuh. Mara ngai seka kan. Pertama cang ngigel dini. Oh. Ini betara di Penataran, betara paling cerdas dan sehat. Maksudnya, kan? Puskesmas, Pak. Asal ada betara gelem langsung mau periksa, ambulan bersiap-siap pisan. Villa makacakan itu. Wih. Makanya ada beberapa ida betara nih wikan berbahasa Inggris, mana ajak ngorta, Pak. Oh, gitu? Sape, where you from? I'm from Bedelo. Apa tuh? Hah? Apa tuh? Ci uling dija, I'm from Bedelo. Celelek, celelek. Apa? Celuluk. Celelek, celelek, celuluk. Not, not, not. I am rengde, rengde. Wah, siapa rengde, rengde? Yen dini tuh celuluk pesu. Nggih. Tamu lantas lapat-lapat, oh, kemar. Kemarin kan? Nak patuh-patuh pirang. Oh, ida pirang rambutnya? Where are you from? Halo. Ini mau balik. Penasaran nemu bungut cang itu. Berarti okan-okan ida betara dini hebat-hebat. Nggih. TK di samping. Iya, beri dia betara tedun jam 9 maan MBG. Maan MBG. Men sajan nak jani nak sehat-sehat to. Panak cang maan MBG jako. Woi. Hari Minggu lagi masuk. Panak ci, ulian maan MBG hari Minggu lagi masuk. MBG hari Minggu masuk, kudu pakai ke mana gitu? Sekolah, Pak. Tuh nguncang hari Minggu masuk tuh, biar dapat MBG. Khusus kali MBG. Khusus kali MBG. Nah, makanya yén bo jani gumi jani di saya ni, nah, gumi hebat-hebat. Tuh, coba aja tinggal. Oke. Ané ngranang hebat luar biasa, cén. Cén. Ibu-ibu maréron, srek. Cang tuh sing itu bakat pikir, cang. Cén. Kebaya pikir, cang. Apa masalahnya cang kebaya? Cang asal nepuk kebaya kita cang trauma otaknya ugan pilkada tuh. Ada bisa trauma? 800 nyumbang setelan di banjar. 800 nyumbang setelan, paling sing suara kali dua, 1.600 cuman suara. Bungut 1.600 tepat belas nak pilih, cang. Kayak ngané ngedumang kebaya sing milih tuh. Kané, bengenah. Ci sing sayang kén nak luh, ci sing sayang kén kurenan, kurenan nak sayangin malu. Nyén ngorang sing sayang? Men ci? Ci sing nawang cang, ci. Engkén. Apa kurenan tagih bang cang cén ibi ke matahari, Pak, jemuh cang di natah. Sing kéto maksudnya Matahari Department Store, pantes belum ngekong kéto bungut kurenan. Sing je belum tuh. Mana engkén? Agak beru. Aget ngelah kurenan cara kurenan cang. Ada aget? Kulit pelung. Bener. Bungut tebel. Oh? Ugan belabar iya kan selamat. Ada bisa selamat? Anyut di goteng sut bungut di trotoar. Si bang nyacan kurenan, sing dadi nyacan kurenan, raga harus menyayangi. Sebagai seorang suami, raga harus menyayangi yang namanya istri. Istri ini nyén? ISTRI. ISTRI. Dia boleh nak lu demen payas karena dia mengambil dari makna istri itu. Istri. ISTRI. Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Men suami ini? Raga ada tidak wani. Harus siap jadi suami. Ya, SUAMI. SUAMI. Semua uang adalah milik istri. Terus cang kuda mengalih gaé di jalan ke jumah kurenan ke bang. Cang sing taén. Terus sing? Ci sesung ngigel bang kurenan pipi cang sing taén. Men bendahara dalam sebuah keluarga adalah seorang istri. Sing kéto nak iya nyemak keridiané. Onén serahang bilang pipi sih. Ané payasin kurenané. Cang sai mayasin kurenan. Kurenan. Kurenan cang kan hampir mirip aja kurenan ci bodiné. Ah. Warna kulit mirip cuma beda di bungut kan. Bungut kurenan ci agak tipisan nih berarti. Tipisan aja. Lakar bungutnya tipis sih bungut kurenan cang lah bungut apa? Makanya payasin kurenan untuk menghilangi jeleknya itu. Oke, oke caranya. Yo, cang lu mau payas tuh. Apa mau payas pang putih mau skincare. Apa tuh? Skincare. Apa tuh? Skin artinya kulit, care itu perawatan, perawatan kulit agar tampil lebih cemerlang dari sebelumnya. Oh, berarti kurenan cing lah skincare. Lah. Pisan, Dik. Naon kena? Apa dan kulit sadel cangé wek busan. Sing ada ngon kulit sadel, kulit jelema tau. Tuh, kulit jelema tau. Yo, ora jang beli lo. Di jang alih di TikTok, tak tek, tak tek, tak tek. Ada aja skincare ané merek yang terkenal yang sing beli Lingga Yoni. Asing Lingga Yoni. Apa? Kak Yoni. Ané cang. Tuh ané misi ngapa sih Tegal gabler, gabler. Ané medas. Tahu ya. Tuh buat oleh cang adi, padahal ngapas betén adi nyuh gadingé mabin. Tuh ya. Cang pun oleh gede, wow, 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 wow. Tekel kurenan cang, iya. Pilin-pilin, nah, duduk di samping kurenan. Tuh, mau beli gini, yo. Atas kresek barak beli skincare, ya. Ah, kresek. Kurenan duit manis sembang langsung uji coba. Bangun jam 5, mencelep ke kamar mandi, 2 jam sing pesu-pesu. 2 jam. Cang penasaran, nak, udah yang mekelo. Baru intip uling song pitu, ternyata uji coba skincare. Mui. Pertama, penggunaan facial wash. Apa tuh? Facial wash. Apa tuh? Sabun pengubah muka. Sabun muka gitu nak. Itu tulisannya digebek, keluar busa, dibilas. Selanjutnya masuk toner. Anggon mesin cat tuh. Itu thinner tuh. Toner. Masukkan pesu nih, digebek, keluar busa, dibilas. Selanjutnya masuk moisturizer. Digebek, dibilas, terakhir masuk plester. Rio plester. Pang neket kone pasang keles. Ada nih lebih neket deh. Apa? Kanji semua. Sing endah muo isi kanji nyemat yo nyangket nih. Suan manyos mencelep ke kamar. Ganti baju. Apa ganti baju? Mau suluh di meja rias ben skincare merero. Mui. Pertama, penggunaan day cream. Ngah krim, man krim, dot krim. Ada di keluarga krim, ada di tuh. Sing. Day cream itu krim siang agar terlindung dari sengatan sinar matahari. Oh. Sudah masuk serum, bas tebal nganggon serum, serem jeneng. Percobaan 1 bulan berhasil, muané putih. Asik. Baongné selem. Mua putih. Men muané magebeg baong sing. Ajak tangkil ke pura masanggul barak, sanggul barak, mua putih baong selem. Ujan gerimis cang majeng uli duri, kadén ngiring rangda. Pridatu kurenan. Tapi nu luungan kurenan ci jak kurenan cang. Ada gitu. Tapi kurenan cang lebih hebat. Hebat engkén? Kan mu barang PKK ngerejang. Di masalahnya apa tuh? Kurenan cang. Engkén lah nih. Mara beliang HP. Oh. Live TikTok. Begitu. Misi mau mendet di pura. Man? Timpalné mundur, yén nu majujuk live TikTok. Oh. Dupané kenyir gitu. Begitu. Sanggul timpalné kucet. Makudus nah timpalné kayang rejang bubar. Berarti kurenan ci demen ngerejang. Bah, kurenan cang kuda liun rejang di Bali konyak lagi. Serius? Uling Rejang Renteng, Rejang Sari, Taman Sari, Taman Punggul, Taman Pulih, Taman Perkembal, Pembangkit, ada di Banten rejang. Konyak lagi nih gini yo. Tapi ané paling fenomenal tuh pas muruk Rejang Renteng. Kurenan ci bisa Rejang Renteng? Kurenan cang semeng man muruk Rejang. Bisa dong sing, tapi selalu hadir. Oh, maksudnya kan? Nak yén di belakang pengenep kan? Nah, Ilu ngigel. Bah, mengebol ke tengah epot ya tengah awan gitu. Tuh, pas muruk Rejang Renteng, kurenan cang peteng nih kanti buung pules. Semeng muruk Rejang Renteng, peteng nih inget jam 1 bangun ngejak ngigel. Patuh kurenan cang itu. Iya, kan? Ibi sanja kan di sing idang pules. Ada sih. Umahé bocor. Ada. Kelen urusan tuh. Urusan, urusan. Oh, pas kada mana dan mak muruk Rejang Renteng, semeng mara bangun tanjung sampun ngelejak langsung ngigel. Mentak. Majalan ke paon, ngigel. Pas diapang pintu paoné, ngangsel ke jepuk. Misi ngangsel. Misi. Yén kurenan cang sing misi ngangsel. Yang sing. Langsung mecelep. Ada bisa? Nak paoné sing misi pintu. Ada. Lengah. Ngangsel ya, Pak. Buka malu pintu. Jemak pengorengan. Cang di duur kompor. Jemak empe pinang. Cang di pengorengan. Kalih muruk pinangé suba puun. Uliané muruk Rejang Renteng cang buung makan panjenengan. Oh, gitu. Hah? Mirip jak kurenan cang. Iya. Gitu, kurenan cang sambil ngerejang. Jemak pengorengan. Jemak embe pinangé. Tuluhang lengis di moli. Letekang gasé teplak. Ternyata nak luh mula gitu. Au, nak kurenan cang, EO maksudnya. Kurenan dia hebat. Iya. Jadi EO, event organizer. Sing, kurenan cang EO maksudnya. Oh, kurenanné biasa ngaba-ngaba teko tuh. Sing, dak apa maksudnya? Kurenan cang. Engkén? Sama seperti itu juga. Gitu. Ya, oh, mau nak uni nak yo, oh, nak ngayah, nak ngayah mial yo. Oh. Nak ngayah mial, nak ngayah mial, nak rejang rengeng yo uni. Hah? Hebat. Hebat ini. Kurenan Bang Eo ini udah ngayah ngigel rejang nengkleng. Sing, kurenan cang uni yo, oh, nak main ngayah mial. Kenapa? Ngayah mial rejang rengeng. Oh, sing makan itu ngayah ngigel rejang rengeng. Sing, sing, sing. Kayak nyinying, nyinying. Oh, tulung tinting. Sing, sing, sing. Nyinying, oh, pada bikul. Sing. Nyinying. Apa dong? Oh. Cicing. Orang cicing nyang menyinying bungut. Iya. Ini patung Mang Eo. Ada namanya. Oh, kan cunguh ini telah. Hah. Bungut sing misi patung. Nemenang banyak. Oh, an ini nak orang nak main yang ayah orang yang lain. Iya, lu mau? Nak di pura. Ijo ngigel. Di pura. Ada odalan. Ada odalan kan? Kemudian naik cing ngigel sing cuma nak ngayah. Langsung bayar kan? Lu ini yang bayar main. Iya. Oh, kurenan cing ngigel. Oh, ngayah yang ngigel jangan. Lu banyak maksud yang ngayah ngigel jangan. Mau mati ya, asal tuh. Gelem kéngkén, kurenan cing mang adi bisa suud ngayah ngigel rejang mati. Sing, urang jangan. Mari, ya, ya, anak ngayah ngigel jangan. Oh. Lu banyak suud yang ngayah ngigel jangan. Mau mati ya, asal. Sakit mau mati suud ngayah. Sing, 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 mau mati, musmo, musmo. Oh, musno mati. Sing, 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 musmo. Oh, nyanyi, nyanyi. Betara Jaksa. Tekadi olas Betara ngaé jelema kéné, coba. Iya, olas, nyak, mula panitia, wong yang alih perkina bontres. Inggih, anu. Nyak, yang rejek-rejek, alih. Aduh, panitia nak terbuka. Iya, terbuka. Men open. Ya, ayo, men, mana ini, oh, yo, men, open. Ubah-ubah dah naik. Open, uka-uka. Apa ya? Nyet. Oman, uau. Uau, uau. Ya, mula uang, mula. Nyén orang ciri jé. Mula uang, ya, ngalih perkina bontres. Engkén. Nyet, ya, perkina bontres, jé, alih. Nyén ciri jé, cang tilah. Oh, nah, nyang, jé, kan, ya. Ci kan, jé. Nyén orang. Isapné rejek nak lebihan dunguh, cang rejek nak kuang bungut, isengak rejek nak kuang suara. Nyang. Maju, Mak, bayar utang, barang mundur. Ayo, maju, maju, Mang. Bungut-bungutnya maju, Ang. Iya. Kan mau belah-belah, kan banci, kan emuai, mau membeli. Ya, belah-belah, ini banci, ya. Ini mau kumis, pang sing kena cunging. Ya, emuai, ini, bo, belah-belah, ini, bo. Itu cuma belum siap. Ais. Hah? Nyanyi nyonyé, oh, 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 oh. Apa? Oh, oh, oh. Saya nak bunyi amal, nyanyi nyonyé, oh, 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 oh. Sing, sing, oh, oh, oh. Saya nak bunyi amal, nyanyi nyonyé, oh, oh. Tuk, tuk. Hah? Oh, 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 oh. Tuk, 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 tuk. Oh, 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 oh. Ruwet sama dia. Mula ruwet aja ngomong gitu, mabangkes cungi. Maksudnya engkén? Ci mabangkes engkén. Hasip. Yén cang, hasip. Yén dia lén. Engkén. Anyip. Oh, dong, iya ada pilek di belakang, aro. Kadang cang munyi napa? Makokohan. Ci kéngkén makokohan. Cang. Ya, ya, lén. Engkén. Nyoh, nyoh. Usan ngentut, dingeh aja menyentut nih. Engkén. Sing umum ngentut nih. Engkén. Yén nak biasa ngentut, pret, gitu, yén ya, lén. Engkén. Moek. Ya, enuang, ibu ngomong, nih. Cut, cut, nih. Melang-melang, ibu anti memunyi, nyeng alayak sing ngorka. Mang Eo. Lu gedé, ya, nak. No. Adi no. Menci kan Mang Eo. Nyén? Mang Eo. Uli di Pejeng. Ya, ya. Pejeng. No. Terus kamu siapa? Anak belum tahu siapa saya. Kamu siapa? Saya ini adalah seorang CEO yang menyamar menjadi nak juri. Lepaskan mulutmu, Ma. Tidak bisa. Biar semua orang tahu. Tidak bisa. Seperti apa mulutmu? Tidak bisa. Kenapa tidak? Saya memang nyungih. Kéngkén kisah nih. Sejarah bungut gitu, teman. Oh. Semua berawal dari kecelakaan. Mang Eo mengambil sepeda motor. Nyong, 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 nyong. Nyong, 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 nyong. Masih bunyi miong nih. Saya nggak bunyi, bunyi. Nyong, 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 nyong. Ada sih musik cungi, Mas, siap ibu. Semua berawal dari kecelakaan. Ya. Mang Eo mengambil sepeda motor, dia mengebut, datanglah truk besar menabraknya. Plak! Terpental, nancap, belahlah bungutnya. Datanglah ambulan puskesmas, berbunyi sirenenya, nyungi, nyungi. Sang, sang. Nyui, nyui. Batuk. Sang, sang. Nyui, nyui. Batuk. Nyui, nyui. Yang mana? Sudah susah lima itu. Hah? Itu wastafel, wastafel, rumah lima. Bus di mana? Hah? Bus lima. Ngujang lima misi bus. Panas lima. Oh, panas. Panas. Nah, tadi ini itu. Lagi. Ngelawar, temen. Hah? Ngelawar. Lawar apa? Lawar mek. Lawar bébék. Lawar apa? Sing kan uni. Oh. Ngaduk ngelawar, bus lima. Lawar apa? Ngelawar mek. Lawar kambing. Aduh, apa kambing? Lawar mek. Sing, lawar mek. Ada jam mana lawar gitu. Yo, yo, tak lawar mek, oh, nak B, kan? B, kan? Tahu, yo, maksud orang, cak langsung masuk. Apa, oh, mek. Adi, adi sakit bong cang oto jaji. Yo, lo, lawar, cang. Oh. Maksud cang lawar. Apa, Bin? Mes, maksud. Oh, bes-bes lawar. Apa namanya? Men? Ngaé mehan. Apa mes? Sing. Om, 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 om. Oh, ajak om nang ngaé lah. Sing. Ngaé, ngaé om, masa sing awakné om? Sing awak. Kéngkén carané om to? An me. Né B. Me. Niu ni mesti sing cang ngaé. An me. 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 Nyang, nyang, nyang. Oh, be nyang, nyang. Bukan lah, nyang. Sing men, maksudnya, maksudnya. An me. Me. Nyang, nyang, nyang. Oh, be nyang, nyang. Sing. An me. Me. Tahu, tahu, tahu. Oh, be taluh. You the fuck. Oh, cang pelih. Di orang fuck sing dicungi. An me. Me. Nyang, nyang, nyang. Nyang, nyang. Sing. Anggap nang me lah. An me. Be. Oh, be Jepun. Nyang. Jang. Ya. Taruh. Ya. N B. B. Nyang, nyang, nyang. Nyang, nyang, nyang. A, a, a. A, a, a. Sing, sing, sing. A, a, a. A, a, a. Sing, sing, sing. A, a, a. A, a, a. Nyang, nyang. A, a, a. Cara panak paling ini. Again. Ayan. Oh, gitu ayannya. Jadi. Again, again. A, a, a. A, a, apa? Oh, nak kejuin sih, Be. Sing, sing, sing. Nah, gimana? Gimana? Bawangnya, Mak. Oh, tetak. Apa? Tetak. Wih, coh sajang ekspresi bungut cia. Dah, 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 dah. Berangkat. Berangkat. Mak jone. Mak jone. Mak be ya. Mak be. Jangan jone. Jangan jone. Lima, lima, lima. Lima, lima, lima. Sing. Lima, lima, lima. Lima, lima, lima. Sing, sing. Lima, lima, lima. Lima, lima, lima. Sing. Pau. Sing. Kalau mau cang setruk benci nih. Mak be ya. Mak be. Jangan jone. Limat. Oh, nyelimat. Lipat. Lipat. Nah, itu bu melipat. Eh, Mat. Jai apa, eh? Keles be itu. Ya. Nyemat, nyemat. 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 Nyemlet, nyemlet. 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 Ayo, lanjut, lanjut. Nyem. Hah? Lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut. Adi bu, adi bu angin. Si, nyet, nyet. Oh, kacau tabuan, nyet, nyet. Nyemlet. Oh. Jepret. Ada kompor, eh? Eh, kompor. Eh, kompor jangan sing pun, be. Sing, nak manyi, ya? Oh? Ujang manyi, sing. Sing, nak jang i. Ewah, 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 ewah. Nak jang. Kang, masih kewah kuping, Kang. Nak jang i, nak i pengoreng, eh? Pengoreng, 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 pengoreng. Cang bersihin kuping, Mang. Agak kewah nih munyi. Kan mehan. Mehan. Raja. Raja. Raja kompor. Raja kompor. Oh. Empuk. Hah? Empuk. Cukup. Sing. Empuk. Tutup. Oh. Up, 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 up. Up, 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 up. Gua bisa cungil gitu. Up. Up. Atohan. Atohan. Buka. Buka. Mes. Mes. Apa maksud itu? Me. B. Nya. Nya. Begitu nyemak done, nyemak bir, nyemak, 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 nyemlek, jang dipancit, tutup, antosan, buka, mes. Nyos. Adi nyos aja, Bang. Nyos. Mes ke cang sing ngerti saling nyos. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh. Eh, nepuk bungut nyoba, nyoba. Ya, cungi apa kolok aja sing ngerti. Aduh, mesti emang. Kami ke puskesmas, Bang. Ya. Presang bungut. Apa maksud itu mes, mes? Mes, kan? Di mes, ngai. Sing, Om. Tadi, Bang. Dum. Pesan, gitu, ngai. Pesan. Ruwet saja. Sekruwet. Nah, ini, Bang. Iya, ini, Bang. Kita sekedes gitu, Cil. Hah? Nomor resem tuh. Manjus nih, bola adi kukumin sayang atau orang ayah manjus sih. Wang lain banci memunyi. Iya. Uling semangnya pak juga manus, angkat ya manus. Manjus pampat sombong ada cang minggu manjus. Yuk, lo, yuk. Anyut sih bakat. Pampat ya manus. Pampat. Hah? Pampat manjus masabunan sing. Ye. Yang manus tuh nganggo sabun spesial lah. Sabun apa? Sabun nyit. Hah? Sabun nyit. Nyit apa manus sih nyit? Sing, sing. Sabun nyit. Itu apa nyit, nyit, nyit? Sing, sing. Masa, masa sih awaknya sabun nyit? Apa tuh? Aduh, yo. Nah, sabun nyit tuh ngelah ya impal. Apa? Impal ya, oe. Eh, sabun nyinyui. Cicui. Wong banci merek sabun nih. Bisa bangkrut dagang sabun benci nih. Sabun Sinsui berarti. Nanti sabunnya oh, induk itu berarti sabun yang mahal lah, oh. Bongan. Sabun paling mahal tuh paling banter tidak sekali sabun ji. Sabun jangan dari yo. Sabun jangan aji 25.000 absek. Sabun apa ji selain? 25.000 absek. Sabun apa ji selain sih? Sabun eol. Ane tekol ji selain. Ane tekol ji selain kenyang di seket itu. Sen, sabun eol. Eol. Sabun eol. Ane cendol. Ah, oh, yang ane ijo-ijo orang tuh. Detol. Eol. Yen no genit berarti alergi tuh. Hah? Alergi. Eh, sing ora. Ke dokter lah, kok. Bongak, bongak. Nen lu, lo ke dokter malu. Ubat Bali yang malu. Apa? Biasanya yang nak genit kena upas tuh uyah lengis. Ya, ya. Isi bawang. Ada bejaeng, tabio, sero. Iya, aku sama mata, mata. Ini angon peditok. Oh, lu kenapa? Eh, Ya, Agus sugané to bangcang. Kan aas buluné jani bo mentik bulu dia. Ada mau bulu? Cicing jangan. Kan mau dia menang bantu. Bisa jangan tuh. Ini mau main. Alergi gitu. Sing itu orang yang orang. Apa orang? Ini tuh iritasi. Aing sing itu orang lo. Iritasi. Sing. Kenapa orang? Macam mau orang ini orang orang. Apa? Mumu, en. Hah? Engkén? Sing, tak ada mau baca. Oh, loh, dokter, loh, dokter. Loh, eh. Engkén? Mumu, en. Tak ada mau baca, angin baca. Dokternya ngomong. Engkén dokternya? Mumu, en. Ini lagi baca, baca apa bunyi? Mumu, en. En. Nih, tak apa ini semuanya telah. Apa semuanya telah? Nggak semua awak saya tuh telah, ini. Oh, bahasa Indonesia, bahasa Indonesia ya. Iya, iya. Nak mati lo dumane. Kamu kenapa di sana? Ya ada orang tidak kari gitu. Tidak kari. Tidak kari, orang sing nu tidak kari, apa ya? Kenapa? Nak semua awak saya itu telah, ini. Oh, iya. Oh, nah, kamu ini anak anu nih. Kenapa, Ra? Apa namanya itu ya? Setiap mesu peluh habis itu. Iritasi. Aing sing lah, anak awak. Hah? Apa ya, orang anak? Sabiang keringat. Apa? Sabiang keringat. Kena jenis sak, nih. Sabiang nek sirep-sirep sambat, Ci. Sing misi sak. Sabiang keringat, biang keringat. Misi sak. Oh, jadi tundun genit, sabiang keringat, mani nasi genit, gong biang orang jenis. Awak ke ci ngomong. Dewa mulu. Um, um. Apa nyes? Nah, orang mes, nyes. Mula keweh ngomong ajak mai. Oh. Ada gitu. Mana nyaman, cangé jak ngerti. Nyaman jujur. Wayan balik. Wayan balik ni channel. Pegawai pom bensin di Mambal tuh. Waduh, nah di pegawai itu. Ini memasker terus tuh. Aneh di bucu sih dia muka masker. Ada yang cari balik tuh. Dia ke nyambung aja ngotot sama Eo. Ada gitu. Patuh cungih. Nyambung ini maksudnya? Gane kan belajar cang igel di sange. Oh. Apa enmek, begitu helm bocok. Nyen helm. Mai o. Oh. Sing bani muka helm. Begitu. Nyen buka helm sing bocok itu. Lantas gitu. Wayan no masker. Ah. Jadi lengis gini. Woi. Nih, nih, nih. Mai o gitu. Mai o. Hebat sih, Mang. Hebat. Ngelah indra keenam ya. Maksudnya? Metutup bibirnya tawa cungih. Maksudnya? Cungih, cungih, cungih. Sing, nih, nih, nih. Lengis, lengis, lengis. Mesaut adin jangan. Enggak. Unyong, unyong. Hah? Unyong, unyong. Tagine suno ya? Sing, kuda, kuda. Oh. Ini mesaut mai o. Enggak. Pung, pung, pung. Mau gambar ya? Pung, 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 pung. Sing. Man? Pul, pul, pul. Masih ngerti, pul, pul, langsung buka helm no. Woi, monyet nih, monyet, nyungeh, nyungeh, monyet nih. Langsung ada yang muka masker, nye, mak nyu. Iya, mak nyu. Ba, ijak-ijak makan. No. Basuat jengotan aja lihat impal yang nggak rame. Oh. Mau, mau, mau. Bener-bener, Bajil. Awak jadi perino, bisa-bisa mau ngomong. Bener-bener, mau ngomong. Ingat, ingat, roh, saling serai. Ada, ini, roh, makan roh, makan membumi. Cén madan saos, cén madan mie. Cang! Cang orang iya. Tunggu, tunggu, tunggu. Mes, mes. Mes. Bener, Mbak, kita enuangi mau membumi. Si demen je cimbulun. Wah, jadi perino, alit-alit ini bener-bener nih, Mbak, membumi. Asal munyi yang jelek-jelek, buat ajak alit. Oh. Né rauh nak lingsir ané bakal hidup. Engkén. Né. Ayo, kita nyumanyek. Hah? Apa? Iya, iya. Apa orang? Coba ingat, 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 rauh nak lingsir. Engkén. Ayo, kita nyumanyek. Nak lingsir aja ngenyat-nyat. Sing ngenyat-nyat, ngemes. Tuh, buka. Mes. Apa kena ci ngomong ayo nyuma apa? Ayo kita nyumanyek. Oh, ayo kita cumacan di sesaman tejana, ya. Apa di para jana, ya, utama juga ya. Ya. Tuh. Oh, jangan pernah melecehkan semua manusia karena semua manusia adalah makhluk yang utama. Nyo. Oh. Hah? Asik, yang ai. Hah? Yang ai. Ada yang ai orang. Saya nak, ya, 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 nyambut amal, ya, ya, nak, iya, ya, le. Ada masalah apa yang jak ya? Ada yang tai orang juga. Sahabatlah tuh. Lan, lan. Nyan, nyan, oh, nyan, nyan, nyan. Lan, on, i. Apa? Lan, on, nyan, nyan, nyan. Kuat saja orang. Ya, inilah banyak-banyak resmi lah, banyak resmi lah. Ya, inilah menabuh kita dari UA. Hah? Ada yang cak melukat ni, orang menyanyi, nyanyi, menyanyi. Saya banyak cara ya, saya ada baca, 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 baca. Banyak cara ya, saya penampilannya. Oh, dia center mah kampilan gitu. Pementas. Oh, pementas mah cara di Art Center. Ayo nih. Ini kan. Mencik itu dong. Yang milok. Hah? Milok. Oh, susu isi milok. Sing tak munyi jangan mengik, memacang hotel. Mumu. Oh, munyin cang reject. Sahabat. Sudah manjin udah manjat cungi. Ini itu juga gede. Ayo. Ini aku MC lah. Wis, nantang sih. Yo. Orang satu MC lawan sih. Ah, maksudnya Allah. Ayo, nggih. Para titiang para semeton titiang sareng sami. Salah. Oh, salah. Ini menang banyak. Om Swastiastu, Bapak Ibu para hadirin. Misalnya, nah, itu kan dari yang betul, yo. Ah, ya. Tapi orang bedu aja hilang cungi. Benar-benar, maju, nah, nah, itu Para hadirin yang berbahagia, selamat malam dan selamat datang. Salah. Yo, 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 yo. Lo, ya, mau. Lo, ya, ya. Sabar, sabar, nggih. Sabar, nggih. Jang pelih. Menyesuaikan. Menyesuaikan. Ya. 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 Benar. Ya. Cungi. Anjing. Nami, iman, iman, iman. Mes. Nah, nah, benar, benar, benar. Inggih. Ratu dan para semeton titiang sareng sami sajebag jagat Gianyar. Selanturipun, ngiring piarsayang sareng-sareng sambrama wacana saking Duta Seniman Kabupaten Gianyar, Bapak Profesor Doktor Doktor Doktorandus Insinyur I Komang Eo. Tantangan titel kenapa? Berikanlah soplos. Apa soplos? Tangan. Aplaus. Nih, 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 nih. Apa, apa? Ya, nih, nih. Lo maju, wak, Allah, mundur, nih, Bang. Maju, coba, wak, Allah. Ayo, nih. Milak, jangan, ya. Ayo, nih. Ya, aku dengan yang waktu yang sangat banget dahat lan yang, yang. Mes. Sebelum yang membaca sambut aniki, yang aku orang mengastungkara. Sesuatu. Awang-awang, dia cuma ngomong nih. Tolih tulisané, tolih tulisané, jemak, tolih jangin, B. Iman, iman, iman. Mes. Cek awak sih ngomong, alit-alit, berikan contoh yang baik. Swastiastu. Masih empat, punya ada di sawatara nya nanti. Nih, bawa lagi yang. Ulang, ulang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yang hormati Bapak Tua dan Ibu Tua, semua yang Kecot. Yang hormati bapak-bapak, ibu-ibu. Men, oh, dua mesti bapak dua, ibu dua, tuh mesti. Oh, nyo mesti dua nih, bapak dua, ibu dua, saudara dua. Ini sebeten baca Om Santi tiga kali Om. Titiang sareng sami sedahat kusumayang titiang. Masyarakat titiang sané wénten ring jagat sayan sané tresna sihin titiang. Rena mangkin wénten sesolahan prembon calonarang kasarengin Bondres Bolaling. Iman, iman, iman. Mes. Ada mesti mes, be. Apa ya petang iki lho, Mo? Iki, iki. Gali, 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 gali. Nih, nyuk nyemo. Anda. Nyuk nyemo. Begini gamelan. Sing cocok kéné mara teman. Bangun, bangun. Hah? Bangun. Iya udah paku. Tak sawat. Au. Sing mau bo. Baru. Mau munyet. A, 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 me. Nyeng. Kayak gua manas lontong lu mau. Dong awak ngomong kangin kau. Oh. Nak maan utusan né. Utusan. Oleh dané Gusti Patih. Oh. Iraga maan tugas pang tangkil rahinané jani. Ayo, ayo, ayo. Oke. Mang, mang, mang. Mang, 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 mang. Oke, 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 oke. Ayo, ayo, kan saya uji. Ayo, mang, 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 mang. Oke, oke, oke. Saya, saya, kan saya uji. Mang, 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 mang. Oke, oke, oke. Ya, dia anak ngap, gitu, mau. Eh, ngek, ngek. Engkén. Lip, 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 lip. Oh, beli jam matur. Aduh. Aduh. Ngejang mata beli ngejang. Nah, ini lan majalan tangkil. Tangkil dané Gusti Patih pang sing ulian cai ulian cang nyén. Leng, leng, leng. Oh. Lalu. Oh. Oke, lagi, lagi. Jesus would never. Sekeneng maluyan mes. Mamitan nugroho titiang Ratu, Ratu Gusti Patih. Titiang pareng sareng titiang sampun siaga ngangken Gusti Patih. Eh, lawe, lawe, lawe. Siap. Udah penabuh liu sing jimat gaé. Oh, liu. Oh, ngalaken paramanik. Asa tawang. Tawang asanané. Tansah sakwita ikanang cita. Dos ning petita sikanang Dharma Sadu. Jadi lurus, lurus, Gusti, titiang sampun sayaga. Gawi Nur Siti. Oh, sira Rakriana Patih kang pepasih. We paraya wijak waking saba nurut wali. Jani Gusti Patih Eka Wijaya mudun ring paseban kadi mangkin dulu. Oh. Lén. Jerakanku sengap tunjungan. Inggih, titiang, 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 sadé, titiang. Aduh. Sengap. Sadé. Sengap. Stres. Ayo, pepacuan lawan. Rumahnya butuh, Mas, yo. Karena si stres, di sini stres, rumah patuhnya. Tengok. Nyoh. Nyoh. Deleng, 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 deleng. Dewa Dewa Sekunang Raja Busana. Biasa, biasa, setruk ya. Biasa, ya. Ah! Woi! Tolih, Patih. Ampun. Sapler, eh, sapler. Siap. Maju. Wis. Tegak. Siap. Kungap. Kungap, kungap. Kungap nyén. Ngaku. Tegak. Tali, tali, tali. kasih. Kamu juga ngigel di sini. Juari kamu ngigel di rumah ini. Apa? Kedék apa kedék? Ah, éwés. Woi, woi. Biasa itu di rumah masih pas santai. Aja. Mati jani. Men ibi dadi apa? Masih monto kan. Sing patih tubéng. Eh, Ngép, Ngép. Jadi ni ngigel main nak di banjar ya, eh. Yo, iya, eh. Nak di banjar waé. Wah. Hei, oi. Iya, bisa aku, Ci. Bener, lakan gumi di Kadiri Raja. Apa sing maksud? Apa dia? Sampah, benci, patih, merabu di kori barat. Ya, eh, eh, eh. Mes. Sing ngaca nawang tiket, nawang kaca titik tangkil di kolam kebatikan. Makelo-makelo setep-setepan berangkat. Apa masalah? Siap. Siap. Bahaya, bahaya. Payah kita balik di tepi, sing balik kini ya, Pak. Yén memedal patih, agung lagi no patih. Ini biasa, biasa. Eh, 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 jangan, jangan, jangan. Salah, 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 salah. Salah, salah. Duh, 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 apa ya? Eh! Ah! Eh, salah, salah. Wah, ini belum senyawa. Oh. Anu sengap. Iya, ulah yang sengap, eh. Semenjak yo, oh, ya, yo, oh, ngelah depresi. Ibi ulo yang iyo malah. Oh, sabar, sabar, tegur. Di Puan tuh jumah tuh. Di Pura Dalem tuh. Ya. Rangda jak barong kabubarang. Iya. Apa kada masalah saling delik jak dua. Lemo soleh cai, lemo inggu. Sing ada rahayu pergi noi. Yang di gedong sing akur jak dua saling delik, saling selek jak dua. Dijo ada rangda makijapan. Apa masalah? Eh, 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 eh. Oke, oke, sini. Dot, Dot. Sing ngelak ati. Salah, salah, salah. Umahnya dini, ngebot banyak jadi ini ya. Sing ngadung si banyak mau aja. Nah, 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 nah. Melajah, cai. Nah, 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 nah. Apa dah sih? Cai, Pak. Banyak. Banyak yang malah. Oh, lah, enggak, enggak, enggak. Wah, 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 wah. Weh, weh, weh. Sing gedé sing sadar tuh. Sok kadang-kadang. Ada nak kerauhan sadar peniti. Sing kira mangkin itu sing sadar ya. Ampura dong, ampura. Kadang-kadang agak gitu. Eh, eh, ngap, ngap. Betul, ngap, betul. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Cik aja dong. Kali si patih pengente kan bener-bener. Ih, lantang aja. Nah, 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 nah. Nah, minum, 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 minum. Apaan sih itu? Nah, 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 nah. Maksudnya? Nah, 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 nah. Aja, ha? Cepat, ya, malah. Sida, cai. Hah? Oh, slow mati, slow mati. Eh, dadi gitu. Mes. Oh ya, mes lagi ini. Hah? Hei. Sok, nyén aja. Sablon, sablon. Jangan sampai salah sebut. Nanti beliau ini. Cai dadi adokan waki mesin. Mesin. Ngiring waki mecolah di napak pertiwi. Eh. Apa cara Betara kan napak pertiwi? Enak-enak sok imut yang wah jejak. Dong milu. Alih apa? Seledek patih pangwibawa. Ini barang tuh bisa aja sering delik ya dua. Apa barang asli? Yo, Dek, woi, yang ngaji patih, ngaji patih. Mana kamu, ah? Jebong, dengeng mat kawan. Wah, tuh, cai. Sini dengeng mat tuh. Wah, kali ini. Hei. Apa sih itu, tuan? Wes, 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 wes. Ija, ija. Mari kanan, sabunga. Eh, Ngan. Eh, Ngan, nih. Jani kita ngijal maya. Ah. Nak saya ngajak singgah di jero ada ya. Adi bisa. Jangan amat singgah ini. Aja. Eh, amat ya, cara ngomong aja, aja, aja. Sorry, sorry, Wi, sorry, Wi. Eh, Wi. Aku dong. Jim, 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 solah, solah. Marga, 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 palu marga, marga. Yén sing parekan sayang, tuni si pemecat. Marga. Terus? Linggih bener lek kiwa désa nini. Sing ada cuali labah sirang kuat. Marga, marga. Kantos buka. Terus. Zaman, zaman. Ya. Bukan dia orang. Tidak. Hei. Wah. Hah? Wanunan pariada. Hah? Wanunan pariada. Apa anak itu? Maka orang itu. Wanunan pariada. Lén, lén, lén. Tenang, tenang. Woi! Iya, nak pawai. Wah! Wah! Ya, Mas. Hei! Oh, iya. Hei! Ya. Jangan, jangan bunyi. Benar, benar, kan, udah, nah. Wah, aja dong. Wah. Wah, aja dong. Wah. Tunas lugra nawegang titiang Gusti Patih. Sampunang anggan Gusti menggah piduka nika wantah anggiat titiang magegonjakan. Cihna baktin titiang sareng tiga ring linggih undangan Gusti Patih. Suka mawali duka kayun kena berajah. Kegija cini. Tegak. Sing ngoyong-ngoyong. Nah, ada emosi. Liang aja suba liang dini dadi lakana patih. Patih sama patih, patih saja. Sané ngawinang kadi asapunika, sangkaning kawibawan Palungguh Ratu maraga patih punggawa jagat Kediri. Iya, iya. Ana sadnyan sirang Prabu. Kil pawacanan Ida Sang Prabu, Sang Nata. Ritatkala sirang Prabu pangawé sukertaning kang jagat ana duratmaka ngawé. Nah, di subané raris Ida Sang Prabu kal ngeburang pamargin geginan swagina ping kalih ada lantas wewidangan jagat di pangawé. Pangawé kasukertaning kang jagat. Ya, tenu kalih mikir. Pang nyang nglimbah ke jagat pang nglinggah gumi pang sing dini, ya. Bener. Ada lantas wicara. Ana wicara mariwanten ing panepi siring. Nggih, Kediri. Yata makue sira para jana ngemasaken siang pati. Aduh, pantas suba pisagan cang dajan umah ibi manduman kema ngabas alas sing teka-teka kayang jani. Nyaman cang disayan masih kéto. Gitu. Sang Ade. Adah. Sing beno sambat sing mati itu. Gimana gitu? Gua mati, gua mesekah. Mati, mati, mati. Ya, ya, coba ki. Natan bilih padéwasa, natan bilih dina. Ya, ya, sama kada. Yén maraga patih sing milih gung dina, Win. Jeg asal suba nak maraga maling maguna, cén dadi paling dadi kawiguna. Iya, iya, tinggi sira patih lawan kita paling celaka. Latut uli lapas sira tuatu. Bé prayu cepat manempa napi siring kedina. Inggih, mriko cingak. Menawa anu orti, angawe tu kita angawe. Ruk kari kanang pada beci. Ngawe kasmala ada satone lantur reksa jani pang sing satone. Yén iwang atau dia. Anu donamu. Nah. Wénten denamu kocap sané madem. Rakan kuatan yantut lapas sira kuat. Apa nama kadek sida? Ujung marwatan bermesire. Yén mangkin kayun Palungguh Ratu jaga mriko ngiring, ya, parakan wantah, ya, parak ngiring, parak sekarang. Loh, mamak sesire. Mas Majanggalan pamargi napi wénten? Danuja sampun nguratiang sesirang patih baruatan paling pisire. Suba neked di paling pisire niki. Iring tureksa, tureksa nuwun. Ah, tiang. Dadi anu ambubi. Batu bumi. Anu katon wong cewek cantik mereka menika ngadak, oh, makanya. Lah, sila tetangga lawan sila. Ini, ini, ini. Niki denawa. Lan mun takon malu asa selem. Ayo. Tumben bener nyedun ke penepi sirik kok kene-kene. Patuh tegehnya jagoan. Nadok kena. Kaget. Iya. Kaget kita macingak. Sira cingakin. Saget ada bikul nyingnying mai. Dia orang itu nyingnying. Ais. Menit. Eh, nak, nak gelem nih. Kita munyiné dia. Gendongan. Tadi kita munyiné. Nih. Besik sing ada jelema yang paling Termos, ngoyong termos. Itu kayaknya apa dalam, nak? Sok genan. Gaya genan. Eh, dagang ubi Cilembu siap. Punya dagang ubi Cilembu. Bapak, wakil gagal nika nggih. Eh, nyi, eh. Orang lain mah nyi ngomong tuh. Iya. Lo orang-orang itu. Kan dia sih. Saya ada, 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 ada. Semut, semut. Sing, sing tuh kencengnya. Sama. Lo sing dan mitranin kurang timpang. Ya. Duh, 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 duh. Si dadi mangku mitra apa? Oh, jangan apa sih doang. Mangku serati yang mitra kan langsung prasida kan. Hah? Dia dan serati, nika serati, serati ini nika serati, nika serati. Ya, eh. Nah, ingat. Anak Wayan Suratni. Mémé jo. Cek mémé gedé awak jani ru. Jadi kenawa mémé ada dia. Jangan mitrain mémé. Ah! Dong mangku mitrain mémé ada bidan. Aduh, Bapak. Oh, boleh ini. Bapak, yang ni ayu, Pak. Kuris kumis. No, selem-selem. Eh, ini apa dalam, eh, tak ngendong, kan? Ya, yang ini nepuk nalu, enak-enak, gendeng, Bang. Oh. Itu sakit di kuping, jangan dengar ini, ya. Sing lagu, Bang. Lagu. Oh. Biu. Lagu apa? Ngebelah baju, Jok, Bang. Apa orang itu, Bang? Lagu, Bang. Baju. Cilembu. Wo, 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 wo. Cilembu. Sama dagang, bro. Jok, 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 jok. Lah, lagu Rupiawan, ya. Eh, kayak gini. Bunga Hati. Oh, Bunga Hati, ya. Aneh-aneh kan? Saat bermani mana si pada. Salah ya, bahasa sini. Apa pedang sih begini? Iya, masih makan lagi. Makan, saat makan. Bermani Manasi Padang. Yén Manasi Padang, sing Rudi Awan ada. Rudi makan ada. Jemit. Cilembu, wo, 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 wo. Semut, semut. Oh, Cilembu sama semut nih. Apa judul ini? Cuk, cuk. Om suling sumpit ring lemen kuda dan sana kung semarung ring cangkem kuapan. Ada seton asli nih. Kan oleh Bang Guna di kalang langsung. Dong mai diolas. Aduh, kane kene-kene teko. Aduh, sing tahan nih, bro. Aduh, kaget sing kene sing kendali kadang-kadang. Mang. Aja, Mang. Enang mes, Mang. Hah? Enang mes. Mes. Boleh, boleh, mes. Mes. Boyo, jangan. Jangan. Nek, nek, emang. Iya. Biasa ada apa nih? Eh, dia aja bedik nak begere. Eh, panak pengorengan. Nyén. Teflon. Tuang. Tadi enak-enak sok imut. Jegég mula seken jegég. Jegég. Nyong. Yén di pangkung iluh dadi bungan donya. Kulitné putih, ebokné lantang. Nyong. Mesemir barak mirip cara ebok gamang. Yén majalan, pajalan iluhé péngkang. Ékolan bergoyang kok adané meklotokan. Maka siap beliné ngehan, keneh beliné di awang-awang. Yén iluh bakat juang, beli takut iluh ngajak main pedang. Ené-ené api tulukin sangga tepung, meli gula Bali anggon rujak kedondong. Jegég-jegég adi ngaénang beli bengong, nanging sebet ati ternyata anak bencong. Ené-ené api tulukin sangga tepung, meli gula Bali itu tidak mesabung. Dingang, dingang. Artinya? Hari ini kamu cantik sekali. Sing nyambung. Eh, sakit gedé. Sing nawang mau pantun. Apa artinya itu? Mana ada kijau? Aja. Boleh ke Tabanan. Kemudian? Klepot bungut. Sing yang klepot bungut jangan. Sing. Bungut yang bawah. Layang-layang buah bonini. Ah. Ada kamu. Ada layang-layang buah bonini. Layang-layang buah bonini. Oh. Belai. Miu ayu masak punya emong. Nying, nying. Sini dulu, Nak. Bahasa imut ini cak anyong kan rahani. Kok kasar gitu aja. Ini kok jadi sing demenin nih, nih jadi. Jumilo, jumilo. Eh, ingat tugas aja ya. Oh, Prajani. Ah, Prajani. Prajani pun tanjung-tanjung, di cakak Karangasem, ujang saksa cicang di mobil, eh. Hah? Mémé nyi main. Engkén. Orang sing mémé nyi lah. Ba ada saksi nih, Lara ada saksi, ada saksi. Jangan. Iya, nek kok main nyesek nyi sing ada, di tengah mobil, ya. Sing ada, mobil lagi, ya. Sing ada, main nyi. Main, juga di Karangasem, di Gogol, si Ratu, Betara. Nah, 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 nah. Nah, aja. Nah. Apa kerang sini? Ngaku siapa sih? Oh. Main, oh. Halo. Oh, gitu, Pak. Tugas kan Nusa Dua. Ah. Tinggal jadi dua aja Yagun. Sek, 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 oh. Jangan iseng, jangan iseng milu kan tuh. Sebenarnya. Sing, nyén aja cang igel jangan. Eh, tugas hotel tuh udah cicang cicang di WC. Wah, lain banyi mung. Ratu apa Tara? Taro. Engkén. Nah, aku? Hello. Badah amat. Amat sih ya. Prajani orang sing sayang nagih nanya bungut. Apa ya gaé nek-nek kéné? Ci kenal ngajak cewek gitu. Wah. Cewek gané biasané madagang bakso. Madagang bakso itu di Jalan Gatot Subroto. Ci kenal ngajak cewek gané ditu. Biasané ia ngadep ubi Cilembu. Apa kali satuang nek-nek heran. Pas dalam wayang, cai. Dugasé ento, komang orang sayang. Emang orang sayang ya, yo? Tur nyambatang, takut kehilangan. Nanging né jani makejang malénan. Ragan beli milih nak lénan. Layang-layang buah boni. Layang-layang. Lagu Made Gunawan ya, lu. Hah? Saung sang beli kalambi kalambi. Eh, Cén. Lagu Made Gunawan yang viral. Si Pak Yan nelpon. Jauh deh Gunawan nelpon Pak Yan. Oh, ngawak. Wah, si Pana nelponin. Jek apa kadén santuang nih jadi. Yang itu tinggal kita si Pak Yan, berarti yang nelpon Pak D. Layang-layang buah, mau ini kita bikin kok. Layang-layang imbuhin jaja gentuk nu terbayang dugas ragama. Apa? Wong sudah mati dah musuh. Jek, jorok-jorok ini pergi no. Mula jorok ya. Layang-layang imbuhin jaja gentuk nu terbayang dugas ragama tepuk. Layang-layang imbuhin jaja gentuk nu terbayang dugas batuk-batuk. Layang-layang imbuhin jaja gentuk. Terus? Nu terbayang waktu pintu aku ketuk. Layang-layang. Buah boninya gitu. Ngelang emosi dengan nenek kayak begini. Layang-layang. Ini mana tadi? Iya. Imbuhin. Layang-layang, imbuhin jaja. Apa? Apa? Jaja gentuk, ulang. Layang-layang, imbuhin jaja. Jaja gentuk. Jaja kan gentuk gitu. Layang-layang, imbuhin jaja. Ada cekuk jaja. Nyinjak dua mula ya mau nyinjing. Oh, nyambung. Saja itu banyak yang berteman. Yang tahu teman yang mesti lagu apa? Oh, lagu anu marah. Sepak yang. Tuh. Sepanan. Tuh, gitu. Dah, dah, lagu anu nih. Lagu Wayan Srikandi ya. Iya, dah. Halakan, halakan. Karatan ya. Karatan. Ya, ya. Halakan. Sing gitu gendingnya. Iya. Eh, apa ya? Halakan, halakan, halakan. Ar ine muno. Karatan. Mawanga ya, nyunoa ya, nyeoha ya, inyena ya. Ulang, ulang, ulang. Mawanga ya. Mawanga ya, nyunoa ya, nyeoha ya, inyena ya, unyit. Ada, ada bensin. Apa? Nyungi ada. Nyinying. Oh. Sedih, Rune, kita nunas, kan? Jadi ayu Dewati dia. Iya, lakon semut. Ada kena bunyi dia. Ada semut tau. Ada kija mana? Hah? Ada kija. Saya ada kija. Yuk. Kija. Ayo, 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 ayo. Sakit banget tuh. Ayo, ayo, Cus. Kéné-kéné kan maksudnya. Ayo, nah. Lablab saja. Cara Kang Jing Hui jenengnya. Ah. Nih, lalu. Siapa? Cara Kang Jing Hui. Di sisi nyinyo toang icang. Ais. Nyambatang cang singa lahuang. Kalung jora tas muji cang sing idang liang. Kuliang baing cang tukang. Magenep ja daging, makejang daging liang. Cang tusing seorang si iyo. Kang Wong, Kang Wong, Kang Wong, Kang Wong, Kang Wong nasi bepindang. Misi begerang, wang, wang. Jin sambel bawang, wang, wang, pang sing, wang, wang, cara dongkang. Kang Wong pencelang. Misi bepindang. Yang penting nyai nyanyi. Kang, wang. Wang, wang, wang. Ceknya. Sat di mangku, sat. Aduh, kenapa? Sat dari mangku. Bahasa Cina tadi. Wah, wah, mati sudah mau. Eh, boyong. Gimana, gimana bahasa Cina? Melukat, ya. Gimana bahasanya? Cong. Oh. Aduh, coba. Ada aku. Sun Gokong. Yang malu nih sebenarnya nyi teka apa cang? Terus banyak ginang cang otong aja ini. Ya maklumin lah ya, aku kan nggak pernah nangkul bubuknya. Baik. Kita kan sama-sama alumni. Alumni. Kamu nanti nangkal di mana dulu? Wah, itu aku gagal, Bos. Masa? Ci, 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 patuh, ci, alumni. Sing kan ngelah foto nih merok ane kene. Barang, barang, apa, apa, apa? Hah? Apa? Cang ada sih hubungan menini aja ini. Cing, nyinyik, nyinyik. Nyinyik, meng. Jijik. Eh, cang. Jadi nengil gini, nah. Rumahnya Pak tuh. Oh, oh, ini ya, ini yang artis, ini ya, penyanyi dangdut tuh ya. Beno jani dadi patih saklek sih. Wah, iya. Pas. Patih saklek ais. Ini bener? Oh, minyak tingkang. Eh, kang wang bai gerang, kang wang bai pinang, yang penting nyanyak ningkang. Nyang, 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 nyang. Apa ya? Ora mangku ini. Eh, oh, ini, ini gaé, bos, ini. Mbak, masnya artis penyanyi ya? Iya. Hah? Coba dong nyanyi. Coba dong nyanyi. Iya, gaé. Kéngkén. Ya, kéngkén sing ada. Bisa, iya. Coba, orang. Gitu, Bu. Bo dadi kadung nyemak gaé mangku, duniawian bedeng jahan. Sak bo bayu tu. Coba antap, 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 ininya mana tu? Eh, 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 ngap. Yo, eh, nuangi, bo. Aduh, apa? Eh, ngap. Ya, eh, nuangi, bo. Ya, ini nepuk nak lo je. Ya, aja. Nak lo, oh, oh, ya, nak, oh, orin. Orin, orin. Oh, ya, nak, oh, oh, aja. Apa? Apa? Oh, ya, nak, oh, oh, aja. Oh, nama ci jeneng, oh, oh, aja. Siang, siang. Oh, oh, ah, hidup lain apa ngoyong? Siang. Nak yo orang temen nepuk nak lo je. Oh. Yo, mak, orang temen nepuk nak lo je. Oh. Temen dia jak nak lo, eh. Lah. Dia aki ngalih nak lo, eh. Oh, ya, nak, oh, oh, an. Oh, iya. Oh, an. Nak lo, lebang nak lo, oh, oh, an. Tuh ada nih kokokan, kone. Sing, akhirnya, Oh, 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 an, mana? Oh, nyanyi, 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 nyanyi. Ya, ya. Oh, artinya, dah kan dia ngalih nak lo, pang nak lo ngalih ya gitu. Sing, sing, mana? Eh, eh, dulu. Eh, lima, lima, jangan. Amin. Ija. Amin. Ayo. Ayo, dia. Sakit dong, eh. Eh, bagus sakit. Ayo, ya, anak lehan. Iya. Oke, dong. Ayam. Oh, ada. Ci munyin ci jero panak paling cenik. Apa? Oke, dong. Tut. Munyin ci jero laju. Beli bagus saja beli ngerayu tiang, rayuan beliné gombal ngaé tiang melayang-layang. Beli bagus setata kéné ngaé tiang buduh paling ulian beli tiang jatuh hati. Adi jegég sayang beli. Pasti mau nyetel, yo, mau nyetel sana. Adi jegég sayang beli, yang penting nyengkang. Ah. Oh, si omatis kamu suah. Ai. Ya. Ya. Loh, kéné ja beli matakon sing mapan beli paling joh di Tabanan né jam kuda beli ke jumah bolak-balik kéné gitu. Nah, sing kéngkén yang penting umah beli. Rangda dini umahné kan Pak dini masih yang mulih nih. Nih Pak dini, wak Pak dini. Jadi kéngkén. Anak, ngomong ya. Ah, iya, sah bahasanya ya, nyonyo. Ya. Bisa serem gitu. Puskesmas, jangan. Eh, ah. Kén aja nih, nawang kangin kau, ha? Jero, sang istri maka kali. Ngap. Dini, dini, nai. Jero. Apa? Jero dasaran? Eh, wé. Tiang matakon. Dija nih ke sepeda motor bakat jang-jang. Ada nak orang motor mau. Tiang Rakriana Patih Madri uli di Tabanan. Aduh, Madri. Patih Madri. Rakriana Patih Eko Jaya. Begitu? Biasa kan? Bah, alah main onyong, eh. Apa? Alah main onyong, eh. Apa? Onyong. Sing, alah main. Niki dané Gusti Patih Eka Jaya saking jagat Kediri. Mana tujuan niki? Orti di penepi siring, iya suba ngirim utusan kéwala sing ada mawalik. Oh, mati apa kok ini? Makan kal nyimbah arang wewidangan nih. Ongkon mamula nyuh sing teka, ongkon masang patok sing teka, orin ngaé kelapah sing teka. Man sujatiné ratu tabeng wijang ring karang jagat Kediri Raja. Nah, di bener nih, orta. Ada koné madan Ida Dawa Musa Kasih bani nyagal mangsa para jana berbistik. Nih jadi macan gading. Kediri Raja. Dija, dija tongos tenawa. Kéngkén gobah nih. Jantos dumun. Ah, jantos dumun. Tetujon Palungguh Cokor Déwa lunga mriki ka Alas Dirang. Bener. Dong jagi kal ngasorang dedawané wénten riki. Kal ngelinggah wewidangan. Kal ngelinggah wewidangan. Né malu. Kéto dinutur di tekap pira daré sini. Oh, kal ngelinggah. Kal ngelinggah. Ipidan di baté sing ada ning arang, jadi suba galang. Ajak makejang. Sinampura tiang dumun, Gusti Patih. Napi kal ngelingang dini? Kal ngelingang alasé. Bener. Kal mabat alas. Bener. Iki duh kong kéné polohné dadi pemimpin. Nggih. Cek cara sila pemain buta. Ah. Taén cai mamula dini isin alasé. Sajan. Diusaha alasé taén ci. Diduga sebata ada né kal ngarang kal ngedas dini. Nggih. Disubané kedas pegarangin. Sama takon, nyén ngelah kayu-kayuan itu. Tiang. Taén mamula. Taén, tiang ngemin. Mara nyaga kan besombong saling bang mamula. Oh, dong kéné perang. Jang né kal nyaga gumi né. Liu nyama yén sing maan tongos ija kal jang. Nah. Ndén malu Gusti Patih. Tiang sebagai masyarakat pang harus maan mamunyi masih nah. Jadi raos ni dadi. Dah Gusti Patih nolih jani di alasé suba luung. Aluh Gusti Patih dadi kéné apa dané raja dini ongkang-ongkang kaki ya nang. Taén Gusti Patih ngerabang di mét tanahé. Hah? Taén Gusti Patih ngerabang di mét tanahé, taén Gusti Patih menin. Longsor tuh kan. Nyén menin. Eh, anuh kan Gusti Patih. Bedik kan nyén ngraos nah. Enggak. Wakin mukohan, wakin ada ketitah kita tak kira. Oh. Gusti Patih ngamargiang titah, tiang ngamargiang titah, gurun tiang masih ngemit di kandang alas. Ya, betul, ya, ini. Oh. Eh, Alas Dirah né nak nu wewidangan jagat Kediri, kéngkén ja kayun Ida Sang Prabu, kéngkén ja kayun Gusti Patih. Wakil ya, kuasa di wewidangan jagat Kediri. Sing sanang lawan, da raga ngelawan bang, da nawané ngelawan, kéngkén ja. Mangkin puniki nggih Gusti Patih nggih. Wewidangan alasé mulaning jati Gusti Patih né ngayun Gusti Patih sané nuénang. Kémaon ngemitang isin alasé tiang maka kalih niki. Jati. Tan réla tiang Gusti Patih ngosak-asik ngaé alasé tiang. Kuwe paling sedih dini mah. Oh, dong alih slamet nyi, nggih. Nyi ngorang miara alasé, kéwala nyi ngoyong di alasé. Isin alas pang maan nyi, nak lén sing bani to. Eh, luung, ini dak luung alasan. Ubi cilembu pang luung boné, pang idang ngadep ke didian. Ya, dia nongol. Sangka, sumangka kita lawan Sirang Patih. Jadi kéngkén kita ini. Ngepet tempatin nyai jadi. Gusti Patih, mangkin puniki nggih. Pang ten nyén ilang kawibawan Gusti Patih kal ngasorang sikian titiang makarua. Bener. Pang mencihna kesaktian Gusti Patih, ha? Mangkin iki durus centong kawisésan Gusti Patih kelawaning denawan titiang. Makaji, nyala-nyala waké. Ngamatiang kaé jema dua. Baik. Éngkén kesaktian denawan waké suba misan. Yén ada denawa mula sakti apa ja macan, singa, bangkal, onya jeg pesuang. Eh, jadi baik. Patih Eka Jaya Betara Kanang Widang lawan sira. Déwa, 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 tulungin tiang Déwa. Kasor, kasor, mangkin Déwa. Antos, tolih, tolih. Dos, Jaina. Bang Teju, musuh kena saja kayu rugendo. Sampun aja, Jas, milih jagat. Duh, Déwa, Déwa Danawa. Sombong di alas misi melem, men. Oh, elem. Déwa, déwa, Ida Dawa nang pinang-pinang nang éling-éling titah Hyang Guru. Ritatkala wénten jadma né mriki, musang asik alasé. Ban sapunapi? Nah, iya, Bang. Terus, terus, terus. Matiang, matiang, mriko. Eh, ayo. Jalan, jalan, jalan. Janji negak né kalau mau ngulah alas, bisa alas né. Ya, yuk. Jok. Ada jok né, né jadi jok. Hah? Siap pelingkesan, siap pelingkesan. Né ané lengar né kalau ukir nas lengar né. Kalau ngon tokong né sabuk kepeken. Eh, yuk. Terus, terus. Ampun, mungkin, eh. Sing jok, yang lah umat, eh, gini. Eko Cahyo. Anggo sama yang ben sadu nas cai ni apa cai? Engah, engah, cari ngajak lagi cai. Orang, orang. Eh. Ya. Ayo, lawan, lawan. Lawan, lawan. Eh, lawan. Yeay! Ada, ada. Pikir, pikir. Itu macam-macam, itu macam-macam, bangun babi asap nasinya. Ini dia macam-macam nih. Wayah ada céléng buang kudu dini. Sing buang kudu aku belum miang. Tumben cang nepuk céléng. Tumben nepuk céléng cadik ni mabalap. Kesing cadik. Besok kan céléng tuh. Eh, Leng, lu. Cida maju, cida maju. Benang maha bungut cida. Bang sing pocol dadi patih nomor satu. Nah, sampun mengkirik. Jani seka besik mati ci utang sing. Bang cang ilmu tenaga dalam. Cibulas. Wéh, udah cibulas. Tadi cang, bah. Boleh, boleh. Iya, iya. Ayo kita ke puskesmas, ayo. Kamu sudah mising ini. Lawan ci. Macam-macam ci aja. Macam. Dot mati di tempat. Yang ibu berdiri ya. Iya. Mbak Awang. Mbak Awang rasane. Mbak Awang. Nih morong letegang tanah, gua biasa di tukang kapling nih. Cekop, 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 cekop. Apa orang kita mati? Ya, ja, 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 ja. Cang heran, padahal saya kena apa-apa, ada bisa gitu. Boleh beda dua bobong gitu. Cek seken bobong, cek kesaktian wae lo. Tenaga dalam, oh, kan keluar nih. Hanya orang yang, iya, oh, dadong itu. Bang. Dadong itu, dadong itu. Oh, nih, mana? Nih, nunggu, ha? Dong. Pelih, pelih tekane. Iya. Jani hari Rabu teka, bener kan di Sukra teka main. Yang jani teka. Ya, Ren. Ini ya, ini. Oke, ya tuh. Ini pakai Kiko Jayo nih. Loh. Kan dia juga manusia, Kak. Ya, jadi nepuk nih. Cara ini nepukin béjéng kayaknya, Pak. Iya. Bani, bani, ini jam alas mirah. Pejah, cai, pejah. Bo angkihan bina kalender ngorta masih. Oyong anak awak berdua. Iya, iya, bisa nyingak munyi jelema. Wah. Jamal mesti. Bang? Jamal. Ini ke Jamal Allah ya, Bang? Bang. Marah, boleh. Mau minum, mau minum. Dah. Dah kembali. Iya, nih. Ayo, ayo. Nggih, sesak napas mesti siang angkat. Jika Anda kehilangan ion tubuh, minumlah Pocari Sweat. Tubuh kembali sehat. Apa? Ingat, ingat, ingat. Patih yang ini, sing bang maju, saya maju. Wah. Nganyaya anu patih nih. Wah. Pemanasan, pemanasan. Ten nepuk patih sesak di panggung. Terus di makai gitu. Oh, bisa betul. Nen, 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 inya ungkat patih nih. Ning Patih Eka Jaya. Huh? Busan ada soroh apa adanya. Denawa, denawa, denawa di alas mati. Mati? Ci. Mati denawane mula I Banowati ngelah unen-unene. Yen mati denawane wenang I Banowati. Tanang wirang, nyen ning matiang, wenang I Banowati lakar matiang musuhe. Done lah ingon-ingone. Yah, Banowati mula, ne mula nguasang alas irahe, nyen ada bani. Barbal alas irah, tanpa sangkan, sing mapiorahang tekén I Banowati, wenang I Banowati maweh kanang dada, pejah sira. Yén bani kanti ngapling alas, kalau orang jak Wayan Setiawan nah. Oke. Macem-macem alas nang dikuasai. Walas ni wewidangan Kediri. Bedik aja. Alas wewidangan Kediri, kéwala Kediri sing inget. Yén sing ada I Banowati, ning raksa alasé, pidan sumubung alasé. Jani di luung maringetan. Ingat, yén né alawan nyingoto, yén nyambet cara bibih luwa. Banowati. Eh, Banowati. Cutetang bena nah. Api liu Nyai keraos sing maragakan gaé. Yén saja Nyai mabéla tindih tekén gumi Nyai waké tindih tekén jagat waké. Benar. Cetokan. Wah. Mana apa Nyai? Adik. Lawan udah bisa. Berebut dua bawa menang. Mangkin masa kedong jadi senjata cai né kejaya. Nginep maka wedi, tan mundur yaya titi Sri Banowati mipraya bapak kunang. Ya, boleh kan? Tang nih. Siapa sing nengok titi Sri Banowati? Yan tan lepak bau kiwa tengen. Tan sida kita kuasa kali kanan alas irah. Lawan. Sing pegat koné lima batis kelawang bong. Yan yukti mangkana kadiling jejengan kelah. Sigra rehakana kawisayan. Oke. Menadi aku. Kawisayan. Ada kakak dia. Dia terus. Eka Jaya. Tontonakana murti sira Banowati. Durga murti matemakan. Duh, Déwa Ratu. Renreng mikanang jagat, Tuan. Punapi mangkin, Gusti? Yukti kawinawa pangaristan pun sira. Jak makliak ilang ada. Tadi apa? Kepenadian ini. Durga Berawi. Déwa Ratu. Manadi Durga Berawi itu. Yukti kawinawa karurukana. Mula seken-seken saja mawisésa, aéng serep panadian. Wanawati jejengingan itu. Héi! Dia Bandawati Déwa. Ayo kita gargita pariwanta. Yén malu da Déwa demen malu lega malu nah. Yayati sirang patih Éka Jaya. Wit paraya angepit kepatihan kayunan. Né, Rakriyana Patih Éka Jaya lakar ngebet. Apanakung dosa kurang patih jejengan. Pas liunang dosa Déwa idup di jagat. Angawé kasmana mariwatan pada pisiring jagat. Déwa néranang ngardi becek benyah lantik jagat, panepi siring Kediri Raja. Amara Jaya jejengan para jana mariwatan. Matiang anak sing lah pelih né teka mai. Né mula saja-saja ngaku awak sakti ngoyong di tengah alasé. Bener. Mupa pira sangkané ngingon-ingoné makejang. Ditu ngangkenin kayang isin alas. Oh, para banga ngoyong, ba ngakuin tongos. Kéwala nak beneh masih. Beneh ngéngkén. Iya beneh mupa pira alas, tapi ingetang. Inget ngéngkén. Ida Sang Prabu mapakayunan pang ada genah pagenjah para pakramané makejang. Suba ngancan kosek guminé dija kajang. Dija kajang. Bebek gumi Baliné dija kalaba. Dija kalaba. Jani lan bedeng-adeng tiang penting maguna anggon dipajak makejang. Wala nitik tangkah. Ngorang ngeseng makejang kal dadi abu. Eh, malu. Cia! Jeraga. Ya. Apan sampun ngrista wasira Diah Bandawati. Suba ngregep ya Diah Bandawati. Ana agni amibar marikanang akasa nurut. Ada api di duur langit. Sampun nyumbah midar buana. Oh, Bapak kebar ngidar buana tuh. Muang nyarang ring gringsing. Muang polih kéngkén cara gringsing. Kati tabuan patropos. Matan nyomaloglot pelot. Yén jero mah tabuan, benyah muané matané pelot. Lawat nyelek. Layang kati tangga. Oh, lep layangan teka tanah. Banowati tejengan. Banowati. Wih, manus. Agung dosa kurang pati. Yaya titi silang pati kejaya. Wih, perayu ngepet kepatian. Né mula jani kal entut mancut angkiané déwa né. Iya. Ya, ana, ana wong atanya bari kanan suan. Yaya titi silang pati ngepet kepatian. Déwa Sang Bandawati. Dikaget mur angkiané déwa né neked di swarga loka, katanya ben Sang Hyang Cakrawala, orahang sanyen né kejaya mula mancut angkiané déwa. Yatna, yatna kita ngemong jiwa para. Teka kang isi angkiané déwa né. Tegak. Siaga dikit. Inggih, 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 sirang sampun. Pada kena pencapungan. Lurus, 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 titiang sayaga. Oh, ngerangsuk Sang Hyang Kamantaka marikana angga sariran. Mangit Sang Hyang Kalamerti. Kredia. Alah, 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 alah. Becik, merabu, becik. Memang, lir. Nah, mati, mati. Mati, jang mati. Oh, dia lihat tuh. Woi, nih, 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 nih. Oh, bangun, Win. Déwa Jaya, Déwa. Né andel-andel Kediri Raja né. Gang yakta suaranta. Gang yakta ambekta. Dateng. Angawé guru ada. Angapah-ngapah. Angawé geger watekin para rencang. Wih. Kéngkén keneh cainé teka mai. Ngaé uruk ada, ngaé génjong gumi dini. Héi. Wanawati aku ujar kini. Yan kita pada lah sira. Yanta, yanta, ya, yanta kita pada. Wénten sampun jog pada mangipun. Jadi Gung Déwa ngraos. Eka Jaya. Yan toning mangkana kadiang apa kadiang? Enak pada sambung aja saya manggil luar. Urusan, urusan Gusti pada mangipun. Jog pada mangkin. Alon-alon Gusti pada. Alon, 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 alon. Alon, alon. Eka Jaya! Hah? Eka Jaya! Hah? Margi, margi. Kadiang apa kita gebang kapilih, kadiang apa kita gebang kapilih. Apa-apa katon pamurtian sira Diah Pandawati luwih kaya mati. Mai! Mai! Tok tok kakat kangkung sesada mati. Siap. Siap. Menawa. Menawa. Menawa ana bala dadua. Menawa ana bala manca. Menawa ana bala sikep tekining marangki. Méh, méh. Méh, méh, napi ento purun kining marangki lah. Sira Diah Pandawati tan mundur sekabeh. Tan mudi. Kelawan kita bersama luwih. Yang doning mangkana ulun dipraya marang suku ngangkap sisi. Wateking para rencang-rencang bersama ya kita. Yan yukti kita masih mau makuru kelawan aku. Inuwa. Bareng tuturi masa yang dipraya langsung nangkang kewisesan. Sarina. Sang Hyang Surya lungguh marwada di kandang Siwara. Sang Hyang Dawa Ruci, mungguh ring tungkunging umat. Sang Hyang Nilakanta, marwada di kandang canteng ing lidah. Sang Hyang Surya Candra ring netran purwa. Cuah. Sang Hyang Surya Kote lungguh marwada di kandang. Sang Hyang Siwa kori di pungkur. Sang Hyang Siwa kori. Maka juga pengapit marwada di kandang. Sarina. Garuda mabulu api petunggangan. Ki Bedawang Dalem. Maka petapakan. Cuah. Yantoning samangkana siapa wani kelawan. Saleke kita manusa sakti. Buta kala dengar. Meh-meh kanti rasa dewata. Ratetes. Wonten tuan kawisesan sira tiang Wandawati Kaya. Lumaris. Lumaris cukup marwan di kanang kayangan désa. Hyang Hyang Brahma Saraswati asung nugraha. Liwus marwan di kanang kayangan désa. Lumaris cukup marwan di kanang kayangan désa. Hyang Hyang Wisnu Sri asung kerta anugraha. Cuak. Liwus marwan di kanang kayangan désa. Sumujuk marwan di kanang kalian. Hyang Hyang Bhagawan Yasung Sedeng. Liwus. Liwus. Liwus marwan di kanang. rasa hyang-hyanging Siwa Brahmané. Marwata di kanang kayangan dalam cukup marwata di kanang. Mujuk marwata di kanang marga tiga. Mujuk marwata di kanang pang Indonesia. Mangkana juga mujuk marwata di kanang kayangan prajekti. Tansah paweh panugrah kelawan Sang Hyang Brahma Prajapati. Riwus marwata di kanang kayangan Prajapati. Jujur. Jujur. Marwata di kanang bangunan. Tansah dipraya. Asung bangsa kelawan rah kelawan Sang Hyang Inggil. Makanya, Maka para rencang-rencang prasama pepita. Kepada, kepada Alila cita luwiring kaya. Yan metu kena saking purwa. Kena mangke pepareng-pepareng. Metu saking daksina kepada. Metu saking pasing wenak pepareng. Mangke utara bae, bae, bae. Mantep kene maju enak pepareng. Asung Kerta Prawasa Hyang Betari Agung Hyang Praja Pati Prawasa Hyang.